Dunia itu bakal entek. Mbok toto kaya apa bakal entek. Lah apa mbok pikir Mas? Lah hati ku coba gobloke. Wong sing usul ning Allah iku ngerti nek dunia iku bakal entek. Mbok toto kaya apa awakmu bakal mati, barang bakal entek kok mbok toto mau ben kepengin awen. Mbok niati awen ya tetep sing abadi ku amal lillah, ma indakum yang fadu wa ma indallahi. Sing wajib kok toto ya sujud temiku mergo ku awet mbok go sangu nganti mati. Pak menoto omah noto apa ora penting-penting mbok toto. Sistem moneter mbok toto ngono iku bagi toto wong-wong. Karo dhewe ki noto ya ora mesti iso. Ora menteri keuangan kok amen ngomong, kok karya apa? Workshop mulan kula jarang diundang seminar. Ulama diundang seminar. Kula Gus niki keren ya sujud kok anak-anak. Niki nggih nguwatno imane jenengan kula kandhani nggih. Sekarang Nabi Adam sampai sekarang kira-kira sudah berapa ratus juta orang? Enggak kira-kira mulai Nabi Adam sampai sekarang. Sekarang penduduk dunia itu katanya 2 miliar. Sekarang Indonesia mun pinten? 200 juta nggih. Benar? 280 juta. Berarti penduduk dunia saat ini kabare sekitar 2 miliar. Terus anggapnya 2 miliar. Sampeyan tak warai carane iman sing bener. Kan Allah itu yang mengendalikan sistemnya. Lho cara wong udah di pangeran. Cara kula iku aneh wujud yang sekarang. Kena kepen roh carane ayate pangeran sing spektakuler, tak warai nggih nganggo cara ulama nggih. Misalnya Nabi Adam dibikin. Terus Nabi Adam kawin mbek Hawa. Nggih, bareng kawin nglahirno Qabil Habil, terus sinten Labuda macam-macam, Iklima macam-macam. Kowe babam jenenge ora roh, tak terang to. Nabi Adam kan kawin mbek Hawa, terus dia anak golongan sinten? Labuda, Iklima, terus Qabil sinten? Habil macam-macam. Andai kan Anda ini sebagai pakar medis atau ilmuwan, lebih sulit mana gen 1 dikembangkan banyak tetap terkendali. Terus gene Adam Hawa pindah ning Qabil, Habil, Iklima, Labuda, terus pindah-pindah tok Nabi Idris, Nabi Nuh, sesuk tok pindah sampai saiki. Itu kan miliaran orang. Semuanya butuh hidup, semuanya butuh jantung, butuh paru-paru. Dan semua yang diciptakan Allah itu tidak tahu kenapa bisa bernafas ketika jantungnya berdetak piye carane sistem tubuh kita biar. Itu kan harus nunjukno kekuasaan Allah yang luar biasa. Dari 1 dijadikan banyak, tetap terkendali semua, punya kehidupan semua, punya sistem semua. Lah saiki wong kafir memprovokasi kita mau konyoal. Saiki sudah di tanah kok urip meneh carane piye? Mestinya luwih angel pertunjukannya pangeran sangka wong sitok didadekno miliatan tanpa sekurang apapun. Lho nggih to, mestinya kalau beda 1 sudah diambil tuh kan kurang. Ini ndak, manusia itu sistemnya aneh. Nabi Adam kumpul Hawa, spermanya hilang misalnya. Tapi nanti ini jadi orang juga penuh. Ora kok zaman bapake paru-parune loro saiki tak kurangi sitok mergo dibagi mbek napa? Bapake. Engko era putune dikurangi meneh. Ndak, tambah banyak ya organnya tetap penuh. Loh mestinya ini sudah jadi ayat betapa dikjayane Allah. Mulane bener Sayyidina Ali nak pas mlete. Jare Sayyidina Ali nak manjen wong alim manjen wajib mlete. Jare Sayyidina Ali janji mbek malaikat, umpama sok ben ning akhirat ku imanku gak tambah. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Ku masyhur makalah Sayyidina Ali paling masyhur ning kitab ilmu hakikat apa? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok pangeran muka safa aku nganti buka pol ning akhirat, imanku gak tambah blas. Orang kejanggal, bagaimana mungkin isra swarga neraka imane gak tambah. Kalau orang-orang usul tahu, engkau neng akhirat pertunjukan apa saja yo paling banter ujung-ujungnya pameran pertunjukan kekuasaane Allah. Engkau neng donya saiki sing mbok royo pertunjukan kekuasaane Allah. Mari jare Abdul Qadir nak ngendikan a'umu fi bahri Jibril wa Mikail. Aku wis ngombe segarane Jibril be Mikail. Nak wong syariat nentang maksudnya iku piye? Ya nak cara wong usul nggih biasa mawon. Sampai saya kita bedai misalnya ini kisah nyata. Para malaikat itu kan tahu alam langit, di mana di sana ada hambaran zamrud, hambaran zabarjat, gedungnya emas, pagere emas, terus nopo jenis permadani ini keng nopo pokoknya kabeh emas, perak, mewah. Ujung-ujungnya kalau ditanyakan itu bukti apa? Kekuasaannya Allah. Terus aku gawe contoh nyamuk utawa semut.
Hei malaikat Jibril, semut iku cuwilik, ning jero iki ana jantunge, ana paru-parune, ya ana kumane. Malah meteng bareng. Lah metenge ya ana anake ya ana paru-parune, ya ana jantunge. Cuwilik, ku gawene piye? Mesti Jibril jawab aku ya ora iso. Sing iso namung Allah. Jadi kamane nak malaikat gawe contoh kekuasaane Allah lewat gemerlapnya ciptaan langit, kowe gawe contoh semut. Semut iku wis cilik, ya kawin iku alat kelamine sepira, ya meteng. Lah meteng terus anake iku organe sepira? Paham nggih? Lu cek de kuman terus kumane iku. Lu kumane ya kawin lho. Lah menen bener Sayyidina Ali lah opo ke delok langit bumi ujung-ujunge kesimpulane sitok. Wis disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahun. Allah sing gawe langit 7 lan gawe bumi. Ya tanazzalul amru bainahunna, langit bumi turun sak urusane turun muk kesimpulane sitok. Li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Supaya nglahirno kesimpulan. Akhirnya Jibril mbek cocokan mbek Malik, misalnya Jibril cocokan mbek wali ning bumi kan ya padha. Langit gedene ngono kowe kon mbayangno iso gawe ya ora iso. Tapi Jibril misalnya mbok contoni, iki lho nyamuk, iki ya duwe bojo, duwe jantung, duwe paru-paru. Terus bolongane paru-parune sepiro, jantunge sepiro. Yo cek duwe anak ning jero, yo duwe kuman, kumane yo kawin, yo duwe anak. Paling jawab wis ra roh, resa pokoke lho. Lah iku melane ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Kowe nak iman wis ngene iki ra kuwatir mati, ra kuwatir mlebu neraka. Wis biasa ae. Nen bener Sayyidina Ali lau kusyifal ghata mastatu yaqinan. Mbok aku sok ben muka safah imanku gak tambah, pancet. Ini bukan keangkuhan, cara dekne malah aneh. Iman kok tambah terbelakang malah aneh. Lah mangsamu ning akhirat pangerane sapa kan sama, di akhirat pangerane nggih namung Allah Subhanahu. Nanti yang dipertontonkan di sana juga ayat kekuasaane Allah. Sekarang yang di sini juga sama kan ayat kekuasaane. Rumangsamu nyamuk gak luwih seru timbang langit sapitu tapi padha angele, padha ra isane. Kowe ra iso muni seru langit. Mergo kowe gawe ra iso. Lha apa kowe iso gawe nyamuk? Itu disebut innallaha la yastahyi ayyadriba mathalam ma ba'udatan fama fawqaha. Mulane Allah ora tau isin gawe contoh nyamuk. Mergo manusa dicontokno langit ya muni ra iso, tapi nak sawangane nyamuk kok iso. Padahal padha wae. Ora iso. Lah iya, nak wong kafir ingkar manusa bar tangi saka kubur ra iso tangi mergo wis dadi lemah, kudine ya ingkar wong Adam iku gene muk sitok kok dadi wong sak donya. Ra tau mati. Berarti hakikate Adam mboten nate mati to. Pas dekne sapundhut digenti Qabil Habil lah buta sesuai digenti Ruhin. Ngene iki Ruhin meh mati, anak mesti Ruhin 4. Wis siap genteni. Lho jaga nyawa bersambung mulai Adam nganti saiki jumlahnya tambah banyak iku luwih angel ta luwih gampang? Mboten. Jaga kehidupan mulai Adam nganti saiki luwih angel ta luwih gampang? Lebih sulit kan harusnya. Wong kafir gak nganggep iku prestasine pangeran, gak kurang ajar kowe. Lho ade kan kita sudah iman itu prestasi yang luar biasa, gue serajagal blas anane tangi sanga napa? Mulane kula nu yo aneh tenan, mulane tak anggap kafir wong aneh tenan. Wong bentuk nganti ngono kok ono wong bentuk nganti. Mulane pangeran Asduka ngendikan ulaika kal an'ami balhum adall iku ambek kebo ambek kebo. Ulaika kal an'am ku kewan golongane kebo macam-macam. Tak contoh sapi ku, sapi koyo wis cerdas. Balhum adall malah luwih goblok timbang kebo. Kejare ini alasan ulama sing mufasir kebun nak diundang majikane cek moro berarti roh majikane ku sapa. Nek wong kafir wis ora roh blas. Ijek ape napa? Jadi paham ya nak sampean kepengin berpikir nganggo carane ulama. Kudune prestasi pangeran yang sekarang mengelola nyawa mulai Nabi Adam yang satu menjadi sekian miliar orang dan semuanya punya nyawa, punya kehidupan. Iku prestasi sing luwih hebat, luwih spektakuler. Itu disebut Quran wa fi anfusikum afala sirun balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adzirah. Mestine ndelok awakmu, ndelok sistem tubuh wis nambahi iman. Mane wong-wong alim mesti kekasih pangeran, somban niku digelar dikei mimbar. Ya Rasulullah ya Muhammad. Allah terus duka mergo kekasih diganggu innal ladzina yunaduna kami wara'il hujurati aktsaruhum
Lah ya gitu. Wong sing ngundang-undang kowe Muhammad pas wae ke istirahat wong ra akal. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairlah. Mesti ini mereka ngenteni ning masjid nganti Nabi medal. Nah, Nabi medal berarti Nabi menganggarkan waktu untuk publik. Paham ya? Ya wes Nabi medal ning teras gitu biasa aja. Ku kan sahabat ketakok. Kadang Nabi ora ono sing takok lah ya guyu. Ku masyhur. Sahabat-sahabat sing rondo beling-beling dhisik. Iku Nabi seneng mau masjid do rumono. Bareng ono anak-anak iku dhisik rondo lonte beling. Liwat wahyu. Sahabat sing rondo beling-beling dhisik to. Ku rak mantan, kowe mantan Nabi mangguyu tok. Iku masyhur gitu. Dadi kaya ana sahabat sing mantan-mantan beling yo jenenge wong akeh, mantan kafir akeh, mantan. Anakku wayu. Bisa misalnya cocokane wek sopon, aja beruhin contohnya elek kan. Lha itu sahabat anak itu cek laris, duwe akeh. Sahabat itu tukang iktikaf tapi melarat. Bareng ketemu anak, ning Arab ku nek ana ngono ana gendirane, tanda nandine gelem. Matur ya Rasulullah, niku mantan kula mun sugih. Janji turun Islam hijrah ke Madinah. Tapi syaratnya kula rapi. Terus masuk tempiye, nggih duwe ing jambahe mengke saleh kula lagay. Ono sahabat sing ya terus terang takon. Akhir ayat turun azaniyatu. Napa azani la yankihu illa zaniatan aw musyrikah wa zaniyatu la yankikuha illa zanin aw musyrik wa hurrima dzalika 'alal Allah langsung utus Jibril kandhani Muhammad ra oleh wong mukmin saleh mau demi orientasi finansial ngerapi wong tukang. Kudu kaulah tuh rapi mangkang, kaulah jabe nabi. Gak ada nabi roh kecelakaan itu mengguyur. Jadi nabi ku yo masyhur dewe sahabat sing kelas-kelas ngene kok ora sahabat sing koyo Utsman, Umar Utsman itu zaman jahiliyah lahir atau zina, bae ngono lahir atau zina. Makanya masyhur Sayyidina Utsman ngendikan fawa wa mazana itu fi jahiliyatin wala islamin. Aku zaman Islam yo ora tau zina, zaman kafir yo ora tau napa. Jadi jangan kira orang setiap kafir punya perilaku buruk, tidak juga. Banyak juga mereka yang ifah, tidak pernah apa. Itu mau orang Islam ngeritik Abu Jahal, muka tukang demenan. Abu Jahal itu orang paling bijak di Mekah sampai gelarnya Abdul Hakam. Fir'aun itu jadi bujuk, Abu Lahab jadi bujuk. Banyak orang yang anti zina, karena zina itu makruh untuk sebenarnya setiap orang itu tidak senang. Wong lanang sing normal kan ya rasa seneng di bujuk lonte, wong kok anggere wong gel. Makanya Islam jaga ini agama fitrah. Mana agama fitrah ya? Ketika Islam menolak zina, sebetulnya setiap fitrah manusia juga menolak. Paham ya? Makanya sudah baik Kanjeng Nabi. Iku senajan to zaman iku dereng enten Nabi, tetap diantara ciri khasnya apa tarokus sifah hafalan yusibhum aruhum adami wa ila abihi wa ummihi. Taroku podo ninggal sapa mbah-mbah Nabi, termasuk secara umum suku Quraisy ninggal asifaha ing berzi. Nah, falam yusibhum mongko ora mekenani hum ing mbah-mbah Nabi apa aruhu eleke zi min adami wa ila abihi. Mane wong kafir Quraisy iku api-apike tradisi senajan to mereka kafir. Ketika Nabi mulai dakwah jadi nabi, itu orang kafir Muhammad itu aneh-aneh. Itu ngono. Ketika Muhammad dianggap aneh-aneh, biasanya orang aneh-aneh itu pakai karepe. Mereka mendatangi ke Rasulullah, ya Muhammad, jika kamu aneh-aneh itu kepengen jadi sugih, jamak nala kamalan. Kita urunan kita kayak duit, ben wong kowe paling su. Nah, kowe aneh-aneh itu kepengen rabi, redaksinya itu pas itu ya rabi, ora kok demenan, napa? Jika kamu aneh-aneh itu kepengen perempuan cantik, kita ini kita datangi orang tuanya perempuan itu, lalu kita nikahkan kamu dengan perempuan itu. Artinya apa? Suku Quraisy sudah anti zina. Sampai bayangno mau Nabi seneng wong wedok, kita akan bilang ke keluarganya untuk saya menikahkan dia sama. Artinya suku Quraisy itu menghormati sistem nikah. Paham ya? Loh itu zaman Nabi hanya ada di Nabi itu yang ngomong orang-orang kafir. Jika kamu aneh-aneh ingin uang, jamak nalakan malam. Kita kumpulkan uang untuk kamu. Fatakuna aksaro malam. Kamu orang paling kaya. Jika kamu aneh-aneh kepengen seneng perempuan, tak mintakan sama bapaknya. Zawasna kabia. Kemudian kamu saya nikahkan. Itu menunjukkan suku Quraisy menghormati. Nih kau ora kok ngene. Sampai seneng wedok iku, tak bayari. Nang kelon iku enggak ada. Makanya suku Quraisy dipilih pangeran mergo di tradisi
nikah di tradisi nopo. Paham ya? Jadi itu secara umum, makanya Allah milih Quraisy. Masyhur itu di riwayat-riwayat. Allah memilih tradisi Bani Ismail lewat Kinanah lewat ini. Tradisi terbaik sing Bani Hashim, dan saya dipilih dari Bani Hashim. Terus tradisi suku Quraisy menawa iku lomo. Abu Lahab itu kafir, pamane Kanjeng Nabi. Pas Nabi lahir, wong ponakan lanang dibiayai. Kok ponakan? Niku suku napa? Jadi meskipun kaya ngono dewata kekafiran, peradabannya apik. Ane pangeran nyebut Abu Lahab itu dibujuk, ora demenen saya wa mraatuhu hamma atau bojone Abu Lahab, ora kok demenane. Mergo ya tidak sisi kawin. Nah itu sampai ndelok sejarah Nyun Sewu kok mau sejarah ini si jeli-jelan bojo ora ono kawin wis seneng kumpul kebo. Wong Quraisy itu sederenge enten Nabi pun zaman fatrah pun tradisinya napa? Nikah. Terutama babai Kanjeng Nabi. Mulane di antara sifatnya babai Nabi napa? Tarakus sifah hafalam yusibum aruhu min adami wa ila abi. Amin. Di wong kudu ngerti ngoten-ngoten niku ben napa? Ben ngerti betapa suku Quraisy itu baik dalam hal-hal seperti itu. Abu Jahal riyen nggih jenenge Abdul Hakam. Cuma dene suwe-suwe sering musuhi Nabi disebut Abu Jahal. Tahu gelarnya itu Abdul Hakam. Perang Badar Kanjeng Nabi menang itu termasuk untuk barokah Abu Jahal. Abu Jahal badhe perang Badar itu dhewe. Ya ta'allaku bi astaril Ka'bah nyekeli kiswah napa? Dungane ngatur dirungokno mbek anak buahe. Ya Allah, besok saya perang dengan Muhammad. Fa ayyuna aqta'ulir rahim wa ja'a nabi mala na'rif fa'ahin bil khadat. Siapa yang cara aturane jenengan salah paringi kalah. Jebule sisuke Abu Jahal mati. Mane terus melok donga iku. Sebenarnya salah bosku. Terus melok Kanjeng. Mergo dongane ngene iku. Akhirnya ana ayat turun intastaftihu faqad ja'akumul. Jika kamu cari tahu siapa yang benar, maka sekarang sudah kelihatan siapa yang benar. Delok ning asbabun nuzul. Asbabun nuzul Abu Jahal donga nyekeli Ka'bah, donga sing salah kalah. Jebule sing ngamini ku ngerti. Jebule Abu Jahal kalah. Udah Islam. Takoki, kok Islam? Niku jare bos kula sing salah niku. Berarti iki piyambak. Artinya Abu Jahal religius. Donga ning ngarepe Ibu, mulane kayak gitu bro. Terus mulane ya seperti lengi-lengi itu. Terus Kanjeng Nabi itu dibilah tenan. Wong zaman fatrah, wong wis tradisi apa tarakus sifa hafalan musyrikum aruhu min adabin wa ila abi wa saratun saron nurun nubuwati fi asari ibrahimul ya wa badru fi jabil jati abdul muttalibi wa bihi jadi sarotun saron nurun nubuwah. Kemudian nurun nubuwah ini berjalan terus menerus. Saro itu berjalan dari rahim-rahim sing zakiyah, rahim-rahim yang bersih, dari tulang-tulang sumsum yang bersih. Oh, jadi kudu ngerti ngono. Jadi, tapi sahabat sebagian sing aradilun nas ya tahu demenan macam-macam dhisik-dhisik. Mulane terus guyonan. Iku mantan, murah mantan. Ya wis kowe bareng. Tapi iku ora sing sahabat jenis iku. Paham ya? Iku Nabi nak pireng mung bujuk tok. Tapi setelah Nabi di masjid. Lalu kalau suwun wong kudu di etika, wong kiai semulang 2 jam baru jadi sowan. Kena kula mboten nglarang, mboten masalah. Cuma ini kan menyangkut etika. Kalau kiai mulang 2 jam artinya memberikan waktu ke publik sudah 2. Bagus. Itu sana ayat walau annakum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana. Tentu itu nabi ya, tapi kan secara umum ulama itu warasatul anbiya. Bu ya diperlakukan ya tidak sehormat sama nabi tentu ya, tapi ya minimal itu jangan diganggu. Karena ulama sudah menganggarkan waktu untuk publik. Itu roh. Warajulun nan wong lanang lahu kang tetep kuti rajul qalbun hati tapi bila lisane lantam saat terusin wana warab wasuk mal kalam fa hadza mungko iki
Bahaya mengkotai iki, yaiku rajul sing duwe qalbun salim, tapi ape ngomong tercekat merasa dirinya sendiri banyak salah. Iku wali Allah, iku waline pangeran. Mahfudun terken jaga fi sitrillah taala ing dalam tubuhe Allah taala. Jadi wali, tapi dijaga be Allah ben rapati konangan. Fal khairu mongko te kaapian kulal khairi kelan banget apiane iku indahu ana ing sandinge rajul iki. Apik tenan ya wong iku. Faduna kamu kok ngalapo sira wa mukhalata tahulan nyampuri wong iku. Wa khidmatahu lan ngitmai wong iku. Sabtu kotir yo aneh. Waline jare mastur kon ngancani wong roh wae ora kon ngancani. Lan jare sabtu kotir bantah ngono. Lah mulane wali sik ben roh. Wali. Kalam ra wali akhire karo. Kaya hibba mongko seneng ka ing sira sapa Allah taala sapa Allah taala. Bon niku termasuk wong apik. Tapi paling apik sing guri niki. Itu tadi kan orang baik tapi tercekat gak iso ngomong kebaikan mergo ngrasa awake dhewe jek salah iku ya wali. Wali papan atas biasa guri niki. Wa rajulun namung lanang ta'alama kan belajar sapa rajul. Belajar ngrasa bener wa alama lan mulang sapa rajul. Wa amila lan nglakoni sapa rajul bi imihi kelan ilmune rajul. Ya belajar ya mulang terus ya iso nglakoni. La wa wa rajul iki al alimu billah iku wong sing ngerti Allah wa ayati lan ayat-ayate. Misalnya wong itu sedurunge mulang itu belajar, mau belajar bariku diulang, terus iso nglakoni misalnya ngeten, kula mulang tentang ayat-ayatnya Allah, ya terus seneng tenan rangno ayat-ayatnya Allah, mergo mromosekno agamane, itu wali tenan, wali papan atas. Lah iku istaudaa maringi titipan, maksudnya maringi sapa Allah, qalbahu ing atine rajul. Goro iba ilmihi ing ilmu-ilmu sing aneh. Goro iba ilmu sing aneh sing disimpen Allah. Wasar rohalan jebarno sapa Allah sadrahu ing dadane rajul li qabulil ulumi krana nampa ilmu. Iki paling disenengi Kanjeng Nabi mergo ana sinaune ya ana mulange. Nek sinau tok pinter dhewe kan egois. Mulang tok ra sinau sing mulang napa? Paham nggih? Paham nggih? Terus dekne iso nglakoni. Misalnya seneng pangeran, asik tenan deh pangeran. Waladina amanu asaddu hubbal. Contoh paling gampang ya ten ya. Semua yang di sini atau siapa saja yang pernah ngaji saya tentu ngerti kalimat la ilaha illallah itu apa. Itu kalimat haqqin alaiha nahya wa alaiha namut. Temriki wa alaiha napa wabiyat? Wa alaiha. Orang bingung. Nak ijazah kula saking Mbah Mun, biasanya nak teng daerah mriku wabiyat. Tapi nak teng daerah-daerah liya nggih wali alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nubas. Tapi sebagian riwayat itu wa biha nubas. Ya toh ya ana benere wa biha nubas tapi wong padha wae padha api. Wong kowe bedane ala beja ya ora roh. Untuk penak ra roh iku. Cuma masalahnya nak wong awam sekali apalane iku digenti iku ra gelem. Wong apale. Dia repot ngandani wong awam ya repot. Jadi nyata tak didono contoh betapa pentingnya belajar. Kalau nu sering mulang, terutama ambek wong mati-mati, sing meh mati atau bar mati, nah, ngelepas jalan. Ini rumah nonton. Habib Abdul Haddad itu ngalim-ngalimnya Habib sampai itu gelar Qutbul Irsyad, Qutbul Irsyad banget. Tapi orang wong ngalim kok orang duwe utang jasa ambek wong ngalim kok belajar. Jadi beliau itu paling seneng be kitab jenis Zadul Ma'ad. Kalau gak kitab, karangannya Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim itu ulama sing dikagumi Said Abdul Haddad. Said Abdul Haddad itu masyarakat itu nomor 1 Umar Al-Atas. Jadi guru beliau itu jenis Umar Al-Atas. Nah, ning bab fakta pegangan kitab beliau itu Al-Masra'ur Rawi. Kalau gak ada kitab namanya Masra'ur Rawi. Terus tapi kalau kitabnya orang ajam non sayyid yang disenangi beliau, karangan Ibnul Qayyim nomor Al-Jauzi. Bukan just tenan Ibnu Qayyim aja. Kalau contoh non, ben gue nak mutata dari ilmu ben waras mana. Tak tangek no sama turun. Jadi Ibnu Qayyim Al-Jauziyah ketika nerangno kalimat tauhid. Monggo nanti ngisi acara pengajian, sing teko swida itu kiai kabeh. Iso maca kitab kabeh. Niku kagum. Jadi ngeten iki pentingnya belajar. Ibnu Qayyim promosi ngeten, ngendikan ngeten.
La ilaha illallah kalimatun bu'isa bihal anbiya wa li ajliha khuliqatil jannatu wan nar wa li ajliha aujabahu al-jihad. Pokoknya beliau promosi. Kowe roh hikmah la ilaha illallah. La ilaha illallah itu satu kalimat sing nabi diutus dadi nabi yo mergo mromosekno la ilaha illallah. Saiki neraka digawe ku jerone, iku mau anggar. Neraka iku digawe ku jeruk bah. Nganti umpama barang diceblokno, iku ngenteni tok ngisor ngenteni 70. Aduh ngentekno bigo biru. Lah iku yo digawe pangeran kanggo wong sing nolak la ilaha illallah. Swarga iku bintang pira? Udah dari ini ayo dari lu kan berapa? Kita pulang gitu. Lah kowe bokek loro wae ning hotel gak kelar bro. Wong kula keriting kabeh. Sembrono. Kulo nu wingi takok kiai daerah kulo. Udah dari ku pira tas? Dari loro. Aku takok kancaku kok 70. Lah saya bingung bener kan apa wong. Nah, Mustafa bro di sini. Pulang gitu kira di mana? Kira-kira. Gak perlu mukmin, wis warga kira-kira. Besok bola. Gak umumnya kayak gini nak promosi bro. Kita ngono ngobrol. Itu iku gue ganti bojo sing elek apa nambahin? nambahin. Jadi bojo diganti dengan diganti raine jadi hari. Mau nana roh malah. Lah iku Ibnu Qayyim nerangno tak baleni malih. Neraka kaya ngono jerone, nganti Allah gawe akorep, gawe kala jengking ula. Iku ya kanggo sing nolak. Lah, swarga digawe mewahe kaya ngono kanggo sing nampa. Jadi akhirnya lah berhubung ana swarga neraka ana pelatihan. Akhirnya Allah gawe bumi, gawe dunya. Nggo pelatihan sapa sing nampa. Akhirnya nggo nglatih iku Allah ngutus nabi. Jadi Allah ngutus nabi demi la ilaha illallah, neraka digawe ya kanggo sing nolak la ilaha illallah. Swarga digawe ya kanggo sing nampa. Intine la ilaha illallah kuncine donya akhir. Lho ngono kok mbok lafadzno mbek turu. Artine ngeten, beda enggak wong sing merofakno la ilaha illallah sinau sik kados kula. Ambek wong terus pra tau sinau mau dehem tok ning majelis la ilaha illallah ngantuk. Beda gak jawab. Beda sing sinau tenan iso tenan betapa kalimatnya spesial. Nganti Allah gawe swarga ngono mewah ya kanggo sing nampa. Gawe neraka koyo ngono ngeri ya kanggo sing nolak. Karena Allah iku ngerverso nak sunnatullah butuh proses gawe donya. Wong dikei kesempatan berumur. Tapi wong cek iso hujah. Lah jenengan ra ngutus pelatih kula kan iso diutus ta pelatih rupane. Nah nabi kapundhut digentilah oleh ulama. Nah saiki misale ulama dhewe gak mromosakno la ilaha illallah, mromosakno sugih iku penting. Nek ra sugih ra ono wong ngandel. Iku ora kudu ulama, lonte lah yo ngerti nek sugih iku penting, Mbah, ora usah ulama. Maling yo ngerti nek sugih iku penting. Badan narkoba yo ngerti nek sugih iku. Ulama yang melok ngomong. Iku ulama itu ngomong pentingnya tahajud, pentingnya nyitir, itu lonte raro. Ulama kok melok ngomong, mulai kalau ingin ngaji tentang Bojonegoro, ono kiai kok ngomong duit itu penting. Lonte nganti jadi lonte, demi duit, berkorong ada duit itu. Copet nganti copet, berkorong ngerti ada duit itu. Tapi kiai kita foto-foto cuma melok-melok ngomong duit. Itu kiai. Mau ngaji kitab sak foto ilmu deh kok podo copet ngono ae perkara ning ngerti nak duwe. Tapi aku sing ngomong jaman. Berkontes ke dalil nyata. Aku ora rasane ora di duwe kula ora. Ya wis ngono ya tajribah napa. Mulane Imam Syafi'i nyifati ulama iku ngene kula jek apal agamane. Fasihan idza maka nabi dzikri rabbih wa fi ma siwahu fil waraka na ajama. Imam Syafi'i nani tene nek kepen wong alim cirine sito. Nak nyifati Allah terus fasih. Nyaman cerita Allah, cerita Quran ku nyaman. Tapi nak ngomong liyane sing terkait Allah iku ajama, rapat iso. Sehingga akeh wong walian ngomong duit fasih, ngomong penting kenal pejabat, relasi, mitra, kuasa. Bareng ngomong sifatnya Allah Asmaul Husna rapat. Menamuni seneng Allah kok sifatnya Allah. Tapi struktur namanya partai, tokoh, ketua umumnya sampai sekretaris
Apal. Partai liya ya apal. Ketuane Nasdem iki, sekretaris iki, ketua Golkar iki, sing anyar iki. Lho bareng Asmaul Husna dipedheki. Wah, awas sih bahaya. Mana Asmaul Husna apal paling gak takoki pangeran. Roh ketua Nasdem, besok iki. Ketua Golkar besok. Sekretaris mboten. Ayo nak takoki. Aku ngerti aku, ngertos pangeran. Engko wahyu sapa Jibril. Sing nyapu-nyapu Israil ngertos kula wingi gak nyapu. Terus kowe apa alam iku nganti 10 sing struktur ning gone aras. Bareng donya mak apal loro apik. Bareng takok ketua Golkar sapa? Apa? Ketua Nasdem apa? Sekretaris apa? Budal apa? Takoki pangeran. Sing bagi rezeki sapa? Israil. Ora oleh dari Imam Syafi'i berarti kira ulama. Dari Imam Syafi'i titenane anggere wong kok fasih ngomong tentang Allah berarti ulama. Pas ngomong dunya pelo ajam ku pelo rapati roh. Jurut fasih kan idza maka nabi rabbi wa fi ma siwa fil warakana ajam. Lan jero utama ulama nak ngendikan pangeran yo HP semua. Ku Kanjeng Nabi tak ceritane Kanjeng Nabi ku wah jos tenan jeneng Nabi tenan. Sahabat itu ya rada kacau, tapi kacau sahabat juga apik. Nabi nak sifati pangeran. Tapi Nabi kan dikekno mimbar ambek Bani Najjar. Iku nak nyifati pangeran goyang-goyang ngene nganti mimbar iku melok obah. Nabi kan wong Arab kan gede. Sahabat ning Arab udah minggir. Rupa. Masyhur, zaman delok ning gone riwayat Ibnu Majah. Hatta kulna asaqitun huwa bi Rasulillah. Itu terus-terusno rupa. Mergo Nabi nyifati masyhur. Nabi ku nyifati pangeran itu sok ben nek kiamat bumi sing sakmono gedene iki cara pangeran Al-Aziz itu dispel semua sak menit tok wadu'atil ardu Al-Aziz was samawat Al-Aziz wal ma Al-Aziz wal arsy Al-Aziz kudu nyifati bumi sakmono gedene mek pangeran putih baru diperkes Nabi oleh ngepresekno nganti mimbare bergoyang sampai sahabat seneng arep-arep mulai do mundur lumpuk kena. Artinya Nabi itu nak nerangno pangeran wasik happy. Bareng kita kok duwe, pinter kowe cuma tok. Antum a'lamu bi umuri. Iku ora kiai investasi. Investasi kakean fase. Bareng keuangane lapor niki nembe rugi ya. Kuwi kok ngade rugi. Niku jare-jarean kodok-kodok. Ora iso. Ya iku ono ngono. Wah, iku cara Imam Syafi'i dibis larani oleh dia. Cara Imam Syafi'i kena apa? Dis. Tapi zaman akhir mulai ku rapopo. Mane jika kate kiai iku kan. Mane kula nu percaya tenan nambah 5 semua ngalim, muni wong ngalim. Bapak kula yo pengalim. Itu orang-orang nak mulang do asik, mergo mulang nyifati pangeran, nyifati ilmu-ilmune. Lho kula menangi wali-wali top. Kula nggih menangi Pak Hamid Pasuruan. Oh nek nyifati pangeran ya wasik. Bareng takoki urusan dunya, Yai, saya ini kula nderek partai nopo. Mboten bareng dunya ora pati ro. Wis sak kono-kono. Mun akhire terkenal kiai di Golkar yo mareki, partai opo ae mareki. Mergo wis ngerti orang arah tenanan urusan dunya. Ya. Mbah Hamid itu disewani wong Golkar. Golkar saya. Nggih. Maksudnya boge saya cara jenengan. Ono paten yo sewan, kula paten nggih saya. Akhirnya kabeh mencatat nama beliau bertakon. Paling padahal beliau muni nggih saya cara jenengan, tapi ngomong bos berubah. Tapi nak mbok takok hukume pangeran. Fase. Mane gampang ngetes wong alim. Jadi sampai zaman akhir wis masyaallah. Just rasa gedeng, ini pangeran desain zaman akhir sendiri. Jadi sesuai rencana Tuhan. Ini ya sesuai. Tapi panjang parah ya, mulanya dilatih. Ini Fatih Allah orang itu fase. Padahal Allah ngendikan walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Nak hubungan dia Allah. Iku apa? No asmaul husna terus kowe jek eling. Misale kowe ngrasa di dosa, iku kudu eling nak Allah di sifat ghafur, kowe tenang wong Allah di sifat ghafur. Tapi nak kowe ngrasa tenang, ya kowe eling sifat Allah sadidun. Iku dadi seimbang. Meskipun kowe di wong musuhmu, kowe gedeng banget mbek musuhmu. Iso wae musuhmu kena sifat Allah ghafur, sehingga kowe ora iso gedeng teman-teman. Iso wae wong sing mbok gedhingi iku untuk sifat ghafure. Kowe ora iso sok bener dhewe, iso wae kowe wong sing kena sadidun iku Allah. Sehingga hidup itu seimbang.
Wah terus gedeng wong celaka mencit, ora bakal selamat iki pangeran tapi. Wong nganti ngono iku lali nek ana pangeran, nek sadar ana pangeran sing ngatur donya iku Allah. Lah opo ke nyiri-nyiri wong nganti ngono, wong sing ngatur iku. Iso wae ning swarga rugen untuk dari 70 aku mentuk sito iso. Mergo apa pirsa selerane rugen itu anak ora. Mergo masyhur nih Pak Abi Yazid Al-Bustami itu tahu protes ke pangeran, ya Allah, engkau berjanji umat saya ini masuk swarga. Kenapa ketika saya sowan jenengan kok saya tidak melihat umat saya? Zid sing seneng kowe albane swarga iku lho nunggu. Itu kok ning pawon mangan. Balik nang nggih Gusti meneng swarga teng pawon mangan. Aku ngerti wong-wong orientasine bu swarga ben mangan penak. Mulane tak kei. Nah kowe aku ngerti kepen swarga ketemu aku mulane kene-kene ambek aku umat ben mangan. Tapi tontonan ngono ora kelon-kelon sini diterusno iki. Cuma Abu Yazid kan wong etis jadi orang bakas iku. Artine yo ngono barang. Ane kudu yo eling-eling ya. Jadi kanjeng Nabi nek sifati Allah sampai goyang-goyang. Sampai sing ngarepe mimbare Nabi kados Ibnu Umar ni asaqitun huwa fi Rasulillah. Asaqitun hadzal mimbar napa? Ane kecukupan nyala ngomong sholat sing isek ra. Nabi ku nate sholat. Niku spontan maju. Ora usah mbok fikih. Menculot wasbah fahisyah batal sholat iku ora kowe. Nabi kok fikih. Sembrono. Nek kowe menculot iku perkarane wong bingung. Akhirnya Nabi itu ditakoki oleh sahabat, ya Rasulullah, kenapa engkau sholat tadi melakukan sesuatu yang tidak pernah engkau lakukan? Nabi ngendikan, suwirat li al jannah. Aku pas sholat mau di muka sana be pangeran roh. Sampai aku spontan kepengen mlebu jupukno ifkon min inabin jupukno setangkai apa inab anggur kang tuku. Aku sadar cek niku. Waktu Nabi nak sholat itu wasik. Coba sampean saiki misale dongane sholat, mboten iki kula ben ana gunane dadi ulama. Dhisik kabeh wong sholat wasik. Nabi ku nak wis sumpek ning omah iku mlebu metu. Aisyah sampai takok, ya Rasulullah kena apa jenengan mlebu metu? Aku iki sumpek kok Bilal gak rene-rene. Bareng Bilal kan notok-notok riyen kan mboten nonton speaker. Notok, ya Rasulullah as-sholat. Bilal dicuma kali kan. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Aku paringi istirahat ya Bilal. Jadi sholat itu dianggap istirahatnya. Kalau bersumpah mikir perang, mikir umat, arifna ya Bilal. Aku nang istirahat nonton Bilal. Jadi Bilal ini dari waktunya sholat. Nabi kesusunan sholat. Mereka kepengen nang asik. Bahwa itu masyhur. Sehingga darani sholat itu rohatul mukmin, istirahatnya wong mukmin ya pas sholat. Nabi mensifati sholat wa qurratu aini fi sholat. Nah saya ada uang promosi qurratu aini ya di duit. Ini serba yang pidato acara maulid kok ngomong duit itu penting. Nah tak kok no copet ya orang tak duit itu. Cacili ngerti. Duit penting tak penting. Kiai ilmu ini perlu baca TK. Darah di duit itu. Lah tapi penting tenan Gus ya ora usah omong nangger wong. Kok malah nerangno penting tenan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Baik. Mulane kula niku termasuk sebabnya seneng Habib saya selain beliau Habib dan mensyariatkan sholawat. Beliau itu tak anggap orang yang mau menyitir kalimat-kalimat yang diyakini ulama-ulama sebelum beliau. Misalnya naduman ini, saya itu masih ingat betul itu nadumannya orang-orang top. Ini laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taradnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andai kan tidak ajaran engkau ya Rasulullah, kita ini tidak pernah merasa asik saat sholat. Taronum ku nyanyi, wala taronan tulan ora bakal rengeng ingsun fi sholati ing dalam sholat ingsun, wala ruku'i lan ora ing dalam ruku' ingsun, wala sujudi lan ora ing dalam sujud. Andai kan tidak karena ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah asik-asik saat ruku' saat. Artinya ciri utama mukmin nak ruku' asik, nak sujud itu asik. Orang kok nak malah di duit asik bareng wae sholat. Waduh, waya toko buka kok ada. Enggak, ciri utama orang baik itu taronum fi sholat, taronum fi ruku', taronum fi sujud. Buat itu malah nih pulau seneng teman. Laula kaya zina tal wujudi matoba aisi wala wujudi wala taronum tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi.
Saiki wong salat mulane kula salat itu seneng makmum. Kuwatir kula nek asik sujud lali makmum. Lah nek imame rukin kan gak ngarah suwi. Mesti nang ngadeg gitu. Kadang kula kaget bagi asik sujud jebule wis ngadeg. Imam kula teng pundi Gus iku lho imam. Ngadeg Melayu. Di daerah Senori itu ada orang alim. Di situ untuk wadifah imam Jumat. Warang sujud asik gak ngadeg-ngadeg. Muridnya sing gak rugen-rugen nggutu. Mbah mun mbah. Terus panitia sepakat dilereni dadi imam. Tapi ora krana kasus, tapi kasus sujud. Lah iku ulama tenan. Lah itu ngaku itu. Wong kok iso sungkem ning pengiran seneng. Lali nak imam. Lane jegeman golek imam ngono. Imam ya rugen barang ngono. Inang cepet nang wis. Jadi wis pokoke ngono. Dan mulane Nabi ngendikan wa qurratu aini. Terus Sayyid Abu Bakar Sekat, alim-alime Sayyid ning era itu, Sahibul Kutub. Terus riyen kutub Indonesia saya itu Habib Anis, angkatan itu Abi Abdul Abil Fakih, terus termasuk Sayyid Abu Bakar Sekat nopo Gresik. Saat ini wonten majelis jenenge Roha. Sayyid Abu Bakar Sekat nu angkamno iki aku 70. Yen Habib Anis zaman Jenom sering gitu, senior lah termasuk. Sudah Mbah Bayi tentu senior junior. Niku nak darani mulang iki aku roha istirahat. Mulane masyhur nganti sakniki diterusno. Roha. Roha iku maknane apa? Istirahat iku maca isya. Itu Habib alim ayo istirahat. Iku ambek maca isya guyon santai. Mungkin ulama iku senenge pas. Gua biasa pas loro pas ngaji mari, bareng ngaji loro men. Saiki ora ulama. Waduh lagi istirahat wae ngaji. Kenapa tuh lama tak jamin ustaz tenan. Bisa orang Kanjeng Nabi wae gersumpek malah arep-arep Bilal kok ora rere aku pengen istirahat. Masyhur arifna ya Bilal. Arif ngekeki istirahat sira nak ing kita ya Bilal. Mulane Nabi sekali salat itu tanawwar wajah berbinar-binar sopan nang. Mergo ape salat. Mane pertama semuanya kabira walhamdulillahi kasira subhanallah bukrata jenengan mbok suci mulai esuk sampai sore. Mun sakniki kula madhep teng jenengan zat sing gawe langit bumi. Wis mau nyifati Allah ora kaya kowe. Gak tau nyifati Allah. Kata kebutuhan kula Gus. Fadhi hajatina ya Allah. Waqdi duyunana ya Allah utang-utang. Dari pengiran salat ra tenaran lapor utang. Ngono kok kondo mandi kula nu syukur dongane do ra mandi wong kok kurang ajare ngono. Tapi pangeran Rahman itu ya kok dibarno. Marah ini ya, mulai kulon termasuk senang Habib saya itu termasuk orang yang mempopulerkan syair-syair orang-orang sufi itu. Termasuk sing kulon senengi gini. Laula kaya zinatal wujud. Andekan tampak engkau ya zinatal wujud. Mato ba'isi walau wujud. Urip kulon serana gunane ora nasi keblat. Kok nasi keblat misalnya kita tanpa kaji Nabi, tanpa ajaran Nabi. Semua kaya kewan, demenan mangan turu, demenan. Baru kaya ajaran Nabi kita asik dengan tasbih, asik dengan sholat. Sedekah ora kelangan duit ya asik saja. Mane sampai oleh bayang Nabi wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujud. Lah saiki wong akeh sholat iki gak taronno. Gak asik. Sujud ya tolong-tolongan do innalillahi wa inna ilaihi. Tapi nak sing taronno mau dadekno imam. Engko dadak murid pun Mbah pun. Wala Jumat. Ane kula suwun sanget ya. Ane nak nyifati Nabi, nyifati sing tenanan, nyifati pokoke nyifati ayat-ayat ya Allah. Iku jenenge rajulun arifun billah wa bi'ayati. Ini al-alim billah wa ayati. Istauda Allah taala qalbahu wa ra'iban apa? Ilmi wa syaraha sadrahu liqabulil. Nak ana wong alim sing ngene iku fahdar mongko wedya sira antu khalifah ing yen to nentang sira bu ing wong alim sing ngene iki. Watu janiba lan kowe wedi yen to ngeduwi sira bu ing hadal alim. Jogeman ken nentang iku jogeman ngeduwi. Lan aja geman tatru kaninggal sira arujua ing rujuk lan kowe wajib ila nasihati balik ning nasihate wong alim. Kowe maksude nak ana wong alim sing waras ngono iku jogeman mbok bantah. Wong alim waras malah kok kentang. Masuk dek nang alim ahli ibadah tapi ra ro maslahate dunya. Dunya iku bakal entek. Mbok toto kaya apa bakal entek. Lah apa mbok pikir Mas?
Lah hati bocah kok gobloke. Wong-wong sing usul ning Allah iku ngerti nek donya iku bakal entek. Mbok tata kaya apa awakmu ya bakal mati, barang bakal entek kok mbok tata-tata mau ben kepengin awen. Mbok niati awen ya tetep sing abadi ku amal lillah, ma indakum yang fadu wa ma indallahi. Sing wajib kok tata ya sujud temiku mergo ku awet mbok go sangu nganti mati. Kok menata omah nata apa ora penting-penting mbok tata. Sistem moneter mbok tata ngono iku ben ditata wong-wong. Kalau dhewe ki nata ya ora mesti iso. Ora menteri keuangan kok amen ngomong, kok karya apa? Workshop mulan kalau jarang diundang seminar. Muhammad diundang seminar. Gus niki keren ya sujud kok anak-anak. Dari yo do cakal. Kadang-kadang kiye Gus sering diundang seminar ini jarang teko. Kulo biasanya dari undangan 10 teko sitok. Dan tak takoki pengiran. Lah kok teko? Giling-gilingan iki kersane jenengan. Jadi aku kabeh ulama ngoten, menak diundang dunya 10 teko sitok. Nah ra teko kabeh sawangane anti dunya, padahal dunya iki skenario tuh Tuhan. Ini nak teko kabeh jenenge kedungan. Yes, parunan ya akhirat songo dunya. Lan akhirat pati ulama ya akhirat papat dunya. Nah kesusulan fadlile Allah jadi sepuro nak ora ya. Allahu minna. Jadi kula nu hormat tenan nggih Pak Habib sing alim nganti darani ngaji ikhya iku roha. Masyhur sampean takokno ulama-ulama. Ngresik iku tawono majelis roha napa ikhya. Itu wasik. Ngajine gentenan. Nah sebetulnya di Jogja ada Bukharinan dulu ya gitu. Ulama dulu gawe roha. Lah jadi kepengen roha ning maca gentenan. Lah kok malah ana sing meruntus ra iso malah repot. Iku boten iku grup wong. Kalau ini dia menangiri zaman itu saya teng sarang. Jadi gus-gus sing alim-alim itu nak bagi rohak ini mutus bu. Gue sering nonton mas saya kalau kan baca kitab. Saya baca novel pikir dia belum. Gue menangi. Gimana gue kepengen terus no tradisinya soleh-soleh. Dia paling gak bawa mereka terus yang dilakukan Habib saya nabo. Paling gak taron nom firuko, taron nom fis. Imam wala taron nam tufi solati wala ruku'i wala sujud. Lah nek kowe ora ro artine wis melok bengak-bengok selawat. Piye-piye nggawa siare salat. Kulo wis sering nekani Habib saya konser teng Guri. Sing ngomong do konser menurut Gus, ono konser kok menawa kowe kurang alim bengak-bengok wae. Sing alim tak menghayati ya. Dadi lah wis ora ngalim merenung ra iso terus meneng kae lha opo. Napa? Ya api bengak-bengok ben ono siare napa? Ono siare. Jadi Abdul Hasan Asadili gini, orang soleh menengah etiamu. Oh, jom bunga-bunga kayak keapian. Lah kena nopo. Lah iya wong maksiat dadutan di mani rame, kue api rawan rayo rame saiki. Dadi ajaran Abdul Hasan Asadili dadi alinu bito atikum kama a'lana ghairukum bimaasi. Wes kena taat yo sing rame. Wong maksiat wani rame kayak taat kok rawani rame. Tapi mungkin riak gak iku dhisik riak saiki kompetisi. Abdul Hasan Asadili ku madhape unik. Jadi cara beliau alinu bito atu mereka dhisik iku ibadah iku apike iku ikhfa. Mereka ora ono saingane maksiat. Saiki maksiate terang-terangan terus taate ikhfa. Kesane ning donya ora ono to. Mulane Allah ge pengajian yo ono hikmah. Ibu rame. Mulane kira oleh gedeng. Tapi nang ngriting mobile iku oleh kelakuan kok ngono. Tapi yo ngriting ojo gedeng wong ya. Kulo ge sering suwani balik. Tapi suwane elek dia tuh. Betul begitu kan. Ampun sini gua betul bebas tuh puncak orang karuan. Gua jarang nekani ngaji. Ki rata-rata nih kecuali sing wong alim sepuh. Nah, iku ana orang mubalek, wong alim sing ngendikan ora kok mubal. Balik profesi no. Nek ana wong alim kersa pidato jenenge wong alim kersa ngendikan. Nek mubalek jen profesi ning omah ya ra di pondok, ya ra di santri, jen profesine yo jatuh betul lo tanggal, mana harus sekretaris sih tukang. Dan orang alim ora aja duwe pondok, bedino yang mulan, cuma kadang-kadang kerso ngendi. Tapi tanggalannya rabe. Biasa. Tanggalnya kok ora kan jadi kadang nganti 2 tahun. Ordernya indene. Dadi koyo tuku mobilio. Dari kancaku sing ngalih lagi orang ngalih ke pengidan cacat. Ya tapi pengeri wae kersane pangeran kira oleh gede. Ya eling-eling itu kalau eling-eling tenan azumane Habib saya niku nggih mazumane ulama-ulama dulu. Jadi ulama dulu itu
Bayangno ono wong salat kok kesusuan. Sayyid Ali Zainal Abidin itu tahu salat itu. Sebelum sing digo salat itu opo. Ngomong bunga-bunga ya Sayyid Zainal Abidin ngomong kok gak kroso. Jadi mereka lagi asik deh pengen. Dia bersolat santai, di rumahnya kok. Sayyidina Umar, Sayyidina Abidin kena ketimpa apa itu Belanda, tapi ya tenang. Sayyidina Umar parah meneh. Dia kena panah, ya panah tenang. Panah itu orang koyok pancing. Jadi nak ditarik itu loro, mereka jerone koyok pancing ya. Tiap ditarik sama. Dawuhnya tentang mengawali. Engkau tarik aku pas sholat. Bareng dia sholat in, ya sholat fardu. Bareng sholat in wis masuk, ditarik ora krasa blas. Kowe lah. Padha wae sholat. Dadi perkara wis ngono sholat kejut. Sayyidina Ali itu dibacok ya pas sholat. Mergo salate wong ngene iku musuhe roh. Sayyidina Ali kok sholat wis lali wong. Mulane dibacoke ngenteni pas. Kowe pas sholat nabi harus bacok roh ya akan. Oh salate wis tetep siaga. Jadi bacok kowe pas sholat yo rugi tetep. Gak roh ta ora misale ke pas sholat harus bacok. Roh. Wong sing nangis. Wong kadang kecewa mbek imame, wong salat kok eling. Kula nate tanglet iki ya. Gus jenengan ini ngoten kok makmum yang mboten kecewa tapi Fatihah mboten bener. Lho kan Fatihah ora salat usah roh imame sopo. Dadi musuhe sahabat weroh. Nak salate Sayyidina Ali mesti lali dibacok pas. Jajal saiki, balik saiki tak iki saiki. Diincim pas sholat, sholat tuh abek pelengahan tuh cuma pet bisa. Ibu musuhnya toto dia newe salam. Surah wala taron nam tufi, sholati wala ruku'i wala. Malah waya ada arah mangan. Oh apa cepet cabar dulu asal meneh. Sholat tuh dianggap. Subhanallah, ini kode urut pengiran cek Rahman, mau pidol-pidol ini ya kode urut. Ya mana Imam Wisrufin Mustafa ini bahaya, sebenarnya tua ini sawai juga tuh. Lagi perkembangannya ya wis ngono. Ya waktu Fatihah hati-hati, Ar-Rahman. Kau mesti salah nasi mulang kacau. Tapi kan bergaya pengiran tuh latihan kacau. Ala dan tajwid itu semua Islam mas Malik Yaumiddin. Ayo kurang keras. Malik Yaum. Fakir mongko wedi sira antuk khalifah yen to nyulayani sira ing hadal alim wat wijani kaulan ketui sira ing hadal alim. Watatul kala ninggal sira arju ing ujo ila nasihat. Nek ana wong ngono iku jangan sampai mbok bantah, aja sampai mbok duwi, lan aja sampai kamu tidak merujuk nasihat. Manane kon anut nasihate wong-wong sing ta'alama wa alima wa alama wa amila napa bil semalam ana nasihat. Wa wa timala budam niku ma perkara lasul kang ora hasil apa al maksud barang sing dimaksud murid dunya sanging pira-pira urusan dunya ila bihi kecuali kalam. Kala dawuh sapa Sulaiman Nabi Sulaiman alaihi salam Luqman utawa Luqman Hakim. Dawa idza kana nalikane ana fal kalamu kalam ana iku min fiddatin saking perak. Kalau kebaikan kalam setikat perak karena mengko ana pasukutu meneng ana iku min dabin saking emas. Wis ape-apike kalam iku min fiddah. Nah, sukut meneng min dabin saking emas. Wal makna uti maknane iku ngeten. Idza kana nalikane ana fal kalamu kalam fil khairi ing dalam keapian kal fiddati iku kaya perak hasanan apane api kana mongko ana pasukutu meneng anis syarri saking kaelekan iku kadhebi kadene mas fil hasani ing dalam api maknane iku ngomong barang apik iku apik kaya meneng saka barang elek iku ya apik aja kok diwale ana wong ngomong apik iku trimo perak meneng sangka elek ya ora goblok jeneng anti syariat apa idza kanal kalamu fil khairi ku mu'al fid sing sukut iku anis syarri ku kad
La wasaki itu ti barang sing meneng fil haqi. Wasaki itu te wong sing meneng. Wasaki itu te wong sing meneng fil haqi ing dalam barang hak. Wong ora tau mromoseno barang hak meneng iku karena iki kok dirung sing ngomong bil badi dan barang badi. Mana kamu disebut anak pintu-pintu. Mereka mau ngomong mesti elek terus barang apik ya mau napa? Ngomong mulang mau nerang fadilah amal mau malam pangeran meneng jadi meneng kaya emas itu tafsirannya seperti idza kanal kalamu fil khairi kal fiddati hasanan kana sukutu anisyari. Jadi meneng itu ngomong barang apik, ngomong barang apik iku apike kaya perak. Kaya apike meneng sangka ngomong ora kaya apike meneng sangka barang apik. Jadi bandingane kana sukut anisari. Lawasaki itu tadi sing menang fil haqi dalam hak iku karena tiki kaya dene wong sing lafadzno atau ngomong fil batin dalam batin. Jadi wong sing menang sangka barang hak iku kelas dhewe karo wong sing ngomong barang. Watar kudunya illa ma la bidamin. Watar kudunya lan ninggal dunya. Minal amti ati sing biro-biro barang ilama kecuali perkara labuda kang tan kena orang bisa nggih. Bahwa timala buddha min hukum perkara la tahsulu kang ora hasil wal hajatu hajat ila bi kecuali lan. Nomor 3 watar kumukholatotin nasilan ninggal kumpul manusa. Ilama kecuali perkara labuda kang tan kena orang bisa nggih. Jadi ninggal mukholato kecuali sing pokok-pokok. Wa temala buddha minhi kuma perkara la hasil kang ora hasil apa al matlubu barang sing goleki ila bi kecuali kelan. Pun saniki Syekh Nawawi mengutip dawuh Abdul Qadir Al-Jilani. Kalau terang nih, kalau itu termasuk untuk barokah Abdul Qadir. Terus terkenali beliau itu kan Sultanul Auliya. Itu yang diyakini orang-orang dan kita pun yakin. Tapi sakjane digalau ya ulama besar. Kulon ku syukur sangat kulon gada kitab Al-Bunya li Thalibi Thariqil Haq. Sing inti sape teng Abdul Qadir niku diakui oleh ulama-ulama. Boten matsus. Kulo baleni malih. Dadi Abdul Qadir Jilani itu saking terkenalnya itu memang resikonya ada beberapa kitab sing nusiba ilahi dianggap karangan beliau, padahal tidak. Di antara yang ditentang oleh banyak ulama termasuk Syekh Romdon Al-Buti itu nisbatkan kitab tafsir tertentu pada beliau. Saya punya kitab tafsir itu, tapi saya yakin itu tidak karangan Syekh Abdul Qadir Jilani, tapi nusiba ilahi dinisbatkan. Itu resiko terkenal. Itu sama dengan Kanjeng Nabi, saking terkenalnya tiap orang punya argumentasi atau punya kepentingan madzhab mengutip qala Rasulullah padahal kadang dipalsu. Makanya harus hati-hati. Nah, saya alhamdulillah itu punya kitab yang nusiba ilahi yang saya teliti dan saya tidak yakin itu karena itu. Tapi saya punya kitab Al-Bunya yang jelas-jelas menurut konsensus ulama termasuk kitab sing diyakini dan benar itu karangan Syekh Abdul Qadir Jilani. Bahkan untuk memastikan itu saya melihat komentar ya atau dawuhipun Habib Zain bin Semin sekarang jadi alimul Madinah. Beliau kalau ngutip Syekh Abdul Qadir yang ngambil kitab dari kitab nopo Bunya. Ini penting kalau terangkan. Jadi resiko ulama, utama ulama-ulama besar itu mesti ada manusiba ilahi. Nah manusiba ilahi ini untuk cantolan ya, orang-orang yang macam-macam. Sehingga untuk memastikan sebuah karangan kita butuh sanad, butuh konfirmasi, butuh kepastian kalau itu benar-benar karangan beliau. Makanya kita ini dalam hal ini ketat ya. Sampai ada pepatah al ilmu dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum, ilmu ini agama, maka kamu harus melihat dari mana kamu mengambil apa agama itu. Ini rame tafsir Syekh Abdul Qadir ngantos di seminar teng Mesir, teng Indonesia, teng begitu. Tapi aksarul ulama tidak yakin kalau itu nisbatnya Syekh Abdul Qadir Jilani, menisbatkan itu ke Syekh Abdul Qadir Jilani. Nah, kalau gak ada kitab yang dimaksud itu gak ada.
Dia mau dia perbandingan, tapi kalau mboten yakin, nah itu karangan beliau. Dan ini yang dikutip Syekh Nawawi termasuk yang dari kitab dunia, kitab-kitab yang nisbatnya jelas ke Abdul Qadir Jilani. Dawe ngeten, wan nasu te manusa tangko simu kabagi sapa nas ila arba'ati aksamin maring papat pira-pira bagian. Kama dene perkara kala kang dawono ing mas sapa Sayyidi Abdul Qadir Al Jilani qaddasa sirra. Abdul Qadir bagi manusia itu ada 4. Siji rajulun la lisana lahu wala qalban. Rajulun siji wong lanang la lisana kang ora ana lisan iku mujud lahu kedhi rajul wala qalban lan ora ana ati iku mujud. Cangkeme yo elek, atine yo elek. Nak ngomong cangkeme elek, atine yo elek bisa. Wa te rajul ku al asi wong tukang maksiat. Al aril ghabi, al ari tur akeh sifat celani. Al-Ghabi terus banget goblok. Tukang maksiat, omong elek, atine yo elek, goblok bisa. Ya akeh wong cangkeme elek, atine elek. Tapi kadang ono wong saleh cangkeme elek tapi atine apik. Dene cangkeme elek iku mung bener dihormati utawa didik wong. Fahdar mongko wedya sira antakuna yen ana sira iku minggum setengah saking wong sing ngene iki. Wala takum lan aja jumeneng sira fihim antarane mereka. Fa inaku mongko sak temne wong sing ngene iku mau iku ahlul azab, iku wong sing paling pantes disiksa. Bahaya ke para wong niku paling siksa. Wa rajulun lan wong lanang lagu kang tetep ke rasul lisanun te duwe lisan tapi bila qalbin kelan tanpa ati. Fantiku mongko iso ngomong sapa rajul bil hikmati lan hikmah. Nah ngomong ilmu ngomong hikmah yo pinter tapi wala ya amalu lan ora iso nglakoni sapa rajul biya lan hikmah. Yatu ngajak sapa rajul anasa yang manusa ila Allah taala maring Allah taala. Wa te rajul yafir rumahi sapa rajul ning bisane Allah. Ang ngomong iku wong dijak sedekah tapi dene dhewe ora sedekah mesti sedekah. Widato wong kudu sedekah maksudnya wong yo sedekah dekne dhewe ora tau napa sedekah. Fabat mongko ngeduwono sira minggu saking rajul. Di Allah yahtafaka supaya ora njupuk sapa rajul ka ing sira. Khotofa njupuk sing mendesak utawa mendadak iku khotofa. Nah iki kuna maknane iku makna manu alap-alap nyergap musuhe ini jenenge nyamber ya. Ini kalau kata setengah ayat napa? Wa may yusyrik billahi fa ka'annama kharra minas samai fatah tofuhut toiru au tahwi birifu fi makanin sahih. Jadi wong sirik pengiran nak nyontokno cek api. Wong sirik, manane sirik ku percaya mbek kekuatan liyane Allah. Kalau balen malih sejarah di sirik ku percaya kekuatan di luar nopo Allah. Iku ibarate kaya wong ceblok utawa barang ceblok ke langit ke dhuwur. Itu kang kleyang-kleyang, berarti kleyang-kleyang tanpa nopo pegang. Wes ngono disamber manuk alap. Barang disamber manuk alap-alap diceblokno fi makanin sahid ning tempat sing banget jerone utawa banget ati. Dikamane wong sirik iku orang yang tanpa pegangan. Kayak kita hidup itu kan di pegangan, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Lah wong sirik iku wong sing ibarate kaya kleyang-kleyang tanpa nopo. Disebut apa yasbillahi fakan nama kharra minas sama fatah tafurut qayru au tahwi birihu fi makanin sahih. Fatuh rikoka mongko ngobong ka ing sira apa naru ma'asi apa yahtofak li Allah yahtofaka supaya ora nyamber sapa wong ka ing sira bila dibilisani kelawan enake lesane wong. Fatuh rikoka mongko ngobong ka ing sira apa naru ma'asi ya apa neraka maksiate wong iki. Wayak tula kalan mata ini ka ing sira apa natnu qalbi basine atine wong iki. Ngomongnya enak, tapi nak mbok turuti kowe dadi mlebu neraka. Ane hati-hati kaya ana wong pidato. Saiki wong Islam kudu sugih. Ora sugih gak dihormati wong. Mana ada ajaran Islam wong kepengin dihormati. Dakwah kudu maca, jam kudu apik, lampu kudu apik, penampilan kudu apik. Nek ora ngono ora ana wong ngandel. Mana ada dakwah supaya dindel
Wong nabi ana sing ora ngandel. Dakwah butuhe ngomongnya bener, cek wong yo ngandel cek ora. Mau ana nata penampilan ben wong ngandel cangkem wae elek. Iku nek ora sabtu kodir nat nukul biwatine basa. Ben men. Lah kowe aja sering kumpul wong ngene iku. Mari kena siksa. Kecuali ke dhewe bagian saka ngono iku. Tak kanca ngono ae. Pasti mbok sangoni sejenis. Mane dawe Sayyid Abdul Haddad itu lo jeeling dawe saya tuh ini tuh Abdul Haddad itu gak ada kitab banyak tapi yang paling sering dikenang dawe yang bab dakwah itu ngeten fakam mindain ila hawa nafsi banyak orang yang sebetulnya mendakwahkan orang lain supaya mencintai dia tapi dia mempromosikan dirinya seakan-akan yaitu ila ajak-ajak maring misalnya Islam itu di rumah itu sering anak pengajian ini penudang ini. Padahal misalnya dia pengajian itu 10 juta, madrasah gedung berubah rati toto, nggon WC rubah rati toto, mau buta telung, pengajian sungin tak 10 nopo juta. Tapi nak pengajian undang ini koyo-koyo ngurus agama, enak ngurus madrasah sing ape rubah, kok sik rapopo ora mendesak. Itu berarti dia ngajak neng awake anak dene ngajak neng Allah itu mestine pengajian murah-murah nae madrasah wae totose lha iku berarti ngajak ilmu ya tapi ki gak oleh nuduh wong ngono dosa kok ya tapi kira iso milah-milah goblok terus piye kok ya piye biasa wae senengane kok takok terus piye biasa wae yang jelas itu. Terus maksiat paling gede Dawi Abdul Haddad ini ruang tenan nomor sing tau ngiyai sing rontok pidato. Benak rezekimu kok kono ya terus wae. Dosa paling gede itu Dawi Abdul Haddad. Akbarul kabair adz-dzahira wal batinah. Ora apa takdire persis kan. Akbarul kabair adz-dzahira wal batinah. Antal tamisa min ashabikat dunya wa hum yaltamisuna min kal akhirah. Gede-gede ini dosa, cek sing dohir, cek sing batin itu ngene wong-wong mbok ulang kue arep-arep dikai dunia padahal mereka ngaji be kue itu golek akhir zaman akhir kacau tenan kok ono santri ku lugu orientasine ku akhirat bareng sering ngaji malah mulai kedua mergo kiyaine ngajak dunia jadi antal kami samin ashabika dunya wa hum yaltamisuna minkal akhir, kamu berharap dunianya mereka, padahal mereka mencintai kamu itu berharap kamu tunjukkan urusan apa? Repot. Kalau ngomong suka awam, seneng menghafal Quran bentuk barokah Quran. Kowe dhewe yakin barokah untuk sangu. Kowe ya lucu tuh, sing kono bodho wae yakin barokah Quran. Kowe mau yakin barokah du, utek kok elek. Iku jenenge karo satu kota jalan iku akbarul kabair adz-dzahirah wal batinah cara saya tak tahu apa. Ane pokoknya sing biasa ya, kalau suwon uripku sing biasa ya. Soalnya dia hafal Quran bintang semanung juga sadar teko. Seniati ndresen. Dia bapak lu dijajahi badolan ngeten. Nur kowe sing sregep ning pondok. Jadi nak diundang semaan anggape biasane ndres ning pondok, saiki ndres ning omahe wong. Nah tapi nak kowe ora tau ndres bareng diundang semaan ndres berarti ndres mergono sing ngundang. Jadi gue tak wari resep e. Tak baleni nih. Bapak kula nasmane Nur Salim dikandani badolan. Nur kowe sing sregep ndres. Jadi nak kapan-kapan diundang wong mau biasane ndres ning pondok, saiki ndres ning omahe. Nah tapi nak kira tahu deres bareng judang semaan tenanan berarti deres mergo undangan. Kayak gue misalnya jadi kiai, bedino mulang. Suatu saat diundang pidato neng omahe Ruhin berarti biasa mulang, cuma saiki mulang neng Ruhin. Bareng ra tau mulang, bareng ono opae kok mulang ya berarti krono opa. Paham ya? Utawa kowe ra tau mulang diundang mulang ra gelem berarti ninggal murang ra krono ikhlas. Pancen ra tau. Jadi ya ora kena dilem padha wae. Jadi makanya hati-hati. Statementnya mubalagh itu harus kita kontrol. Meskipun kita hormat karena bawa syiar, tapi kadang-kadang di statement ini wong Islam kudu sugih, nara sugih gak dihormati. Mana ada ajaran sebuah kepengen dihormati. Nabi pertama jadi nabi ya diantemi wong. Paham ya?
Wong kudu penampilan ngene-ngene ben dipercaya wong. Ngerti men percaya wong ya omongane sing jujur. Lha wong kok nganggo jubah, nganggo apa-apa hubungan ya aneh-aneh. Nah itu repot. Nah nek misale nyunatno jubah ya mergo sunah Rasul, ora usah perkara kepengin dipercaya wong. Dimas Kanjeng jubahan terus. Berarti ora usah ngono. Kowe nek pengen jubahan anut Nabi, ora usah kepengin dipercaya wong, wis biasa wae. Percaya wong yang coba ini, hati-hati ya. Jadi mulai Sabtu Qadir nanti ngendikan warajulun lahu lisanun bila qalbin yufayan tiku bil hikmah. Nak ngomong hikmah yo fasih tapi wala ya'malu iya. Yatuna sa ilallah manusa dijak ilallah maring Allah tapi wa huwa yafirru minhu. Wong iku hakikate mlayu sangka. Ayo. Ini sangoni 2 juta tenang ae ora kepikiran madrasah baru. Kira gak mendesak. Nanya ngoni dek nih. Serempet kan, ada juga gede, dua soal gede, dia bilang gue si area Islam, senang teman-teman bodoh, ya betul ya sedengan apa, sedengan. Itu tapi sing jelas nak jenis ngono itu, nak gue yakin loh, tapi aja nunjuk personal dosa, tapi nak gue yakin ono sing jenis ngono, fab adminju, gue kudu ngerti wong iku, ben ora kesamber lesane, ben kowe ora kena naruh maasi. Lalu kowe ora terbunuh oleh natlu qalbi. Saiki nomor 3 warajulun nang lanang lalu kang tetep dadi rajul qalbun ati. Tapi bila lisane kelan tanpa iso omong. Atine apik tapi nak nerangno hukume pangeran bulat. Bahwa hale teman mukminun mukmin. Satara huwa kang nutupi ing rajul sapa Allah taala an khalqi sang makhluk Allah. Dadi atine wape, atine bergumuruh cinta ning Allah tapi nak nglapatno kangelan. Kodene sibuk ambek EPD wabas sorohu lan mirsakno sapa apa ing man bi nafsihi kelawan cacate awak dhewe niku ana wong atine apik komitmene nang agama apik tapi anggere apik ngomong aja apik ku tercekat mergo dekne sadar dekne dhewe ora sempurna. Nah malah aku husnudzon jangan-jangan kowe ra mulang mergo saking apik wong. Jadi setiap ngomong tercekat mergo eling basorohu bi napa nafsi. Nah, kowe ora usah dibasorohu, kowe tok welo-welo bangku. Wana warolan madangi sapa wa qalbahu ing atine wong. Wa arrafahu lan meruhna sapa wa ing man wa ila mukhalatatin nasi ing bahayane campur manusa. Wa syukmal kalami lan ele omong. Di wong atine apik tapi ape ngomong tercekat ngrasa awake dhewe jek salah. Lan dene yo pancen roh tenan nak ngomong-ngomong rawan kena kena musibah. Landik ini sadar tenan sering ngomong mari sukmal kalah. Mulai cara kulo buatan ujub buatan. Cara kulo jadi ulama, jadi wong alim sak kulo itu sedengan. Mulang tenanan pas ngaji, ngomong tenanan pas ngaji. Lalu cara kulo, wong sing seneng kulo sering sowan kulo niku keliru. Wong kulo nu wis ngomong longgar pas ngaji. Lha bar iku disowani meneh kon ngomong apa meneh. Kok wong alim karepe moh sering ngomong kuwatir kepleset. Dadi ngomongnya pas mulang lho bar mulang iki disowani innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksud kula niku padha enake. Mergo wong seneng wong alim pas ngaji berarti dekne golek ilmu. Tapi nak sowan niku biasane lapor masalah. Lah sing ono hadis iku masalah katorikon yaltami sufihi ilmu. Jadi lunga golek ilmu pas ngaji. Nek kowe sowan kiai golek solusi awakmu. Orang kena disolusioni rai-rai ini ku sana. Lanan bener kiai, no kiai, kalau niku tanggem akeh. Apa kowe tok aku barang. Kiai anak kula nakal. Lha apa anak tok sing nakal kena kiai cangkem elek bar. Nah kena kiai sing tauhid malah gak bareng dilapuri ngene-ngene. Lah kok apa pangeran go lapor-laporan. Aku wis ape tak omongno, aku ngadepi wong alim ngene. Ngomongi ora ngandungan. Coba angel temen kandanane. Lah saiki pikir sing tak roe, misale kula bar subuh nyemak santri kula kangkang. Misale tak roe mon. Mengke jam 09.00 sinau. Kok bocah-bocah anak kula wis sekolah. Kok kula mulang tafsir teng Narukan setengah 12 sampai jam 2. Jeda dulu. Kan 2 jam setengah. 2 jam setengah saya pulang tentu milik keluarga. Ibu juga ape lapor apa, anak kula ape manja. Lagi apa mulai assalamualaikum suwanti saja. Padahal saya sudah menganggarkan waktu berapa jam tadi 2 jam. Sebelum itu saya belajar materinya 1 jam. Burung noto hati. Kalau sering sholat hajat noto hati.
Ya Allah, berikan saya kefasihan untuk menjelaskan ayat-ayat. Jangan sampai saya fasih untuk menjelaskan hadzun nafsi saya. Darian kaji Nabi gimana? Tenrian kaji Nabi dia alami orang sowan ditompo diswan suwe-suwe kan mendosowan cerita pribadi. Terus ana ayat turun la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudana lakum ila ta'amin ghairu nadhirina. Kowe ojo geman sowan Nabi kecuali ditimbali. Karena Nabi sekali di masjid itu milik publik, sekali di dalam milik keluar. Terus aneh ayat guri-guri inna dzalikum kana yu'min nabiyya fayastahi. Sering sowan Nabi melukai hatinya Nabi. Cuma Nabi yang ngendikan ora pantes wong kok ngusir. Akhirnya ana etika sahabat, nah Nabi sekali di dalam merawani sahabat. Tapi sekali Nabi keluar itu milik publik. Masyhur Nabi agar badal roat subuh inarak ning teras masjid. Selalu nih sing takok aku saiki yo. Ora ono sing takok iki koyo. Nah sing takok Nabi nggih santai koyo. Kok Nabi di masjid berarti milik publik. Tapi sekali ning dalam itu enggak boleh karena sudah milik keluar. Bayangno kowe lah Kang misalnya, kowe lagi seneng mbek bojo ya ora seneng ana tamu, lagi tukaran ya ora seneng tamu. Jare pas tukaran, "Assalamualaikum." Sik kok sik terus nang. Tukaran iki yo kepengin tanpa jeda. Tukaran di tiket, no? Kemudian agak kurang belajar, sana salam, kau nang ngurusin tamu. Kurang dia konco, ini kisah nyata. Dia konco, bocah akhlaknya apik, menarik, tapi rakraman. Ini latihan omah-omah, tengah mertua. Pertama ono tamu bojone seneng. Barang sekian bulan ternyata kere tamu udah ya ragu rezeki. Bojone mikir. Lha iku sapa meneh wong ngono-ngono go urus. Ternyata bojoku ku diteni tamu sego rezeki. Aku dene kapok kiai terus dadi bos seleb. Dadi bos seleb sugih. Kanjen dasar anak kiai butuh kiai, baru sugih. Terus duwe iki PKB tak kiai tamu kok aja absen. Pasti ojo diri di sing go rezeki ambek sing ora. Saiki dadi kiai tenan. Jadi macam ada anak kiai butuh kiai. Dia sering cocokkan begitu. Cocokkan, nang kula seh. Kau kula sak kelas, seh. Kue ngawur kok keramat, aku ngawur kok orang keramat sih resep ini. Barang soal bangun, menjadi cek keluarga memang. Dijazai sholawat masih siang, angel lah fatih. Sholawat sengwan falakotil anwar wartakotil hako engene suara sabikun wala. Lah, aku lapate kan. Dawon senengane jan garap. Ya iku ning ngrono anak-anak iki sowan tak ijazah itu. Nang undang ya Gus. Tapi kitab iki waca sih. Bahkan bangun saiki anak-anak iki rawani ijazah bangun terkenal. Angger anak iki dhek ijazah bangun. Kon maca kitab e. Akhire nang arepe tamu-tamu kan cuma runtusan. Akhirnya bangun tiga kali wong ngongkon wong awam di ijazah. Wah, aku njaluk kowe. Ada anak kiai jadi kan mau coba Bapak. Kalau di konco anak kiai di sini bodoh beli jadi bangun kan mau coba. Cari malah kitab kertas putih kabel. Paling tamu itu semula cari bangun. Ben kapong. Anak kiai kok mau coba kitab. Mana bangun masyhur rano anak gimana ijazah bangun gambar saya yakin mau kitab tapi mau kena 3 kali ngomong apa jadi kalau roh itu kiai 3 kali batu rekan kenal kau orang nah kiai takok lah kita apa mending kok ngerti takok aku nah sing takok wong bodoh angger anu kiai ora takok kata kira golek bocah cilik-cilik sing pinter tenan kok. Anak sapa itu kok pinter. Kok bocah cilik kok. Pinter sangu loro. Sing ngongkon yo nyangoni, bature kan. Nah, aku pengalaman iku, terus kayak ngakali aku bocah cilik ngono, wis ngongkon sapa. Aku wis pengalaman terus. Nah, bocah ra ngaku, kita gawe dhuwit sak dhuwit sing ngongkon. Kebongkar to. Nyai wis suwi pengalaman, oh. Nah,
Nah semenjak itu ana etika wong rawani sowan Nabi kecuali ditinggali. Sampai ana ayat walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan. Jadi di sini angger wong desa kangen Nabi terus sowan. Kaya kowe lula Nabi sare awan-awan ya sowan. Ya Rasulullah ya Muhammad. Apa terus duka engko kekasih diganggu innal ladzina yunaduna kami wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Wong sing ngundang-undang kowe Muhammad pas wae ke istirahat wong ra akal. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairlah. Mesti ini mereka ngenteni ning masjid nganti Nabi medal. Nah, Nabi medal berarti Nabi menganggarkan waktu untuk publik. Paham ya? Ya wes Nabi medal ning teras gitu biasa aja. Ku kan sahabat ketakok. Kadang Nabi ora ono sing takok lah ya guyon. Ku masyhur. Sahabat-sahabat sing rondo beling-beling dhisik. Iku Nabi seneng mau ora masjid do rungono. Bareng ono anak-anak iku dhisik rondo lonte beling. Liwat wahyu. Sahabat sing rondo beling-beling dhisik to. Ku rak mantan, kowe mantan Nabi mengguyu tok. Iku masyhur gitu. Dadi kaya ana sahabat yang mantan-mantan beling yo jenenge wong akeh, mantan kafir ae akeh, mantan. Anakku wayu. Bisa misalnya cocokane mbek sapa, aja berukin contone elek kan. Lha itu sahabat anak iku cek laris, duwe akeh. Sahabat itu tukang iktikaf tapi melarat. Bareng ketemu anak, ning Arab ku nek ana ngono ana gendirane, tanda nandine gelem. Ya karena yang minta Sayyidina Ali karena mau wajah dituruti sama kasuf. Dilihat Sayyidina Umar pas meninggal itu. Jadi hasad itu ya kadang penting asal baik. Loh betul bahasa Kanjeng Nabi kadang la hasada illa fisnaten. Itu Nabi bahasakan ya hasad. Gus Verson aja yang nafsirkan ghobtoh itu kan gaya-gayanan sebagai ulama. Aslinya Nabi ngendikannya itu la hasada illa fisnaten. Ulama yang ganti itu namanya ghobtoh. Wong Nabi sendiri nyebut hasad kok kamu tafsiri ghobtoh. Ya hasad ya hasad. Udah ada usah ditawil-tawil pokoknya gitu. Kalau sama nggak percaya nggak apa-apa. Kok gitu aja kok repot. Karena sama nggak percaya kemungkinannya dua. Satu nggak ngerti. Dua sama-sama alim kan dari awal kalau sama-sama alim kan laisali alimin ayukol tidak aliman akhor. Kita nggak ada perlu saling mengikuti. Ngapain hasud? Biasa aja. Akhirnya Sayyidina Ali kasar. Pas Umar bangun. Setelah mati kan bangun, setelah meninggal bangun. Munkar Nakir datang dengan perang yang sangat garang. Itu digambarkan Sayyidina Ali matanya itu kalkidril ghali. Kayak apa? Kendil yang apa? Menganga. Wah seru. Sayyidina Ali senang, paling takut ini Umar. Senangnya bukan main. Wah ini mesti takut Umar. Biasa. Ternyata enggak. Umar malah bangkit. Woi Munkar Nakir. Kamu tahu menghadapi siapa? Kamu itu menghadapi temannya ahabbal khalqi ilallah. Yang diandalkan temannya bukan dia. Kamu tahu yang kamu hadapi. Saya ini teman kekasihnya Allah. Jadi boleh kamu mengandalkan Mbak Firjon. Tapi nanti resikonya Munkar Nakir tanya, itu Firjon siapa? Wah itu masalah kan. Makanya syaratnya wali itu harus ma'rufun fis sama. Di langit sudah populer. Makanya dulu ada orang yang saking seninya Abdul Qadir ditanya apa saja jamnya Abdul Qadir Al-Jilani itu aman karena beliau populer. Makanya program kita harus populer dulu di langit. Mau itu nanti kalau dicatut oleh santri-santri nggak apa-apa. Kalau nggak populer nanti dicatat itu siapa? Masalah ya. Umar itu yang dibanggakan itu kamu tahu saya siapa? Ya enggak tahu, saya ini temannya kekasihnya Allah. Temannya Muhammad, iya Muhammad Rasulullah. Wah mikir, waduh, repot. Loh di dunia aja gitu kan, temannya presiden, temannya panglima, apalagi ini temannya Sayyidul Awalin wal Akhirin. Di dunia aja bilang temannya presiden, menteri orang sudah takut, apalagi ini temannya Sayyidul Awalin. Yang karena terus konfirmasi sama Allah, gimana ya Allah ini ngadepi. Sebetulnya yang diandalkan itu temannya, bukan dia. Wah, akhirnya sama Allah dibilang, ya bu, ya sama seorang seperti itu bu yang sopan. Terus semenjak itu Munkar Nakir itu nggak selalu berpenampilan seperti itu sangat.
Jadi semoga itu konsisten sampai nanti. Jadi kamu kalau ingin nggak takut munkar nakir jadi wali. Karena syaratnya tadi hanya wali sing la khaufun alaihim walahum yahzanun lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Jadi orang itu kalau ngaji itu harus khatam. Jangan semuanya kena pertanyaan. Nanti kalau semuanya kena pertanyaan nanti repot. Kalau Nabi Muhammad ditanya waman Nabi juga. Nabimu siapa? Lu kan terus jadi aneh. Jadi makanya ketika Sayyid Muhammad semua ulama lah, nggak ada am kecuali ditaksis, kecuali sifatnya Allah. Misalnya bikulli syai'in alim ya benar-benar bikulli syai'in. Tapi kalau am semuanya pasti ada taksis, meskipun dalam muhawarah muhadasah biasa. Misalnya contoh gampang, istri kamu baru seneng kamu, mas nak pengen apa-apa itu lapor aku, gak apa-apa mas, mesti aku seneng gak sama lapor. Iku dia pengen wayo, wah langsung jadi apa wae. Mesti apa wae maksudnya kecuali itu gitu. Padahal kalau ngomong mas sampean ingin apa saja tak dukung. Sampean bilang pengen iku wayo. Kira-kira disetujui apa enggak? Sama seperti kita kalau punya teman akrab, wes nang omahku gak apa-apa, anggap aja omahmu dewe. Terus mlebu-mlebu kamar. Jadi tidak ada am kecuali ditaksis. Artinya kalau ada cerita bahwa orang mati pasti ngalami ditanya mungkar nakir, itu pasti ada am yang ditaksis. Itu pasti nggak dialami para anbiya, para auliya. Karena ciri utama wali itu la khaufun alaihim walahum yahzanun. Kemudian saya yang mau cerita ya supaya sampean bisa menghadapi dunia global ini, tak bawa tafsir Munir termasuk tadi. Kenapa orang Islam, Rasulullah SAW itu lebih senang kalau yang menang itu orang Nasrani Romawi, ketimbang yang menang itu orang Faris, dalam hal ini ateis. Karena orang ateis itu lebih ngeri. Sebetulnya beberapa penemuan sains, terutama di ilmu medis, itu orang Amerika, kayak cloning. Tapi orang Amerika itu masih dilarang oleh gereja untuk mengaplikasi, karena nanti bayi cloning itu dipakai suku cadang. Di Amerika masih ditentang oleh fatwa-fatwa agama baik Islam maupun Kristen. Tapi di Cina itu dipraktekkan karena nggak ada halangan agama. Di Cina itu biasa ada kondom diolah lagi jadi alat-alat aksesoris. Di Amerika tidak ada karena masih ada agama, masih ada larangan. Sehingga orang Islam itu lebih takut kalau yang menang itu Persia, karena terus cara berpikir ternyata Tuhan itu tidak ada, langit nggak ada perannya. Jadi ketika yang menang Nasrani masih berpikir itu pertolongan Tuhan, meskipun mungkin cara mengatakan Tuhan beda dengan kita. Tapi ada satu kesamaan bahwa kekuatan samawi itu ada. Jadi disebut hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sahli. Di sini diterangkan oleh Syekh Nawawi supaya kamu tidak salah paham. Sebetulnya kamu katakan misalnya wah itu paham liberalisme, sebenarnya saya tidak tersiksa. Cuma takut yang mengatakan seperti itu cek goblokir atau ngaji gitu. Itu aja masalah saya. Ini saya baca ini karangannya Syekh Nawawi karena tadi kata Mbah Firjon ngaji itu harus sama orang bersanad. Saya ini kalah sama beliau tuh berkali-kali. Secara nasab saya harus manggil Mbah. Secara silsilah ilmu saya juga kalah lagi. Saya sering disewani sama cucu-cucu Syekhona Khalil. Kiai Siddiq itu termasuk murid dekat beliau Syekhona Khalil. Kalau itu berarti kan Gus Wirjon, Ahmad, terus Mbah Siddiq. Mbah Siddiq ngaji Syekhona Khalil. Syekhona Khalil itu pernah ngaji langsung sama Sayyid Zaini Tahlan. Berarti beliau dari Sayyid Zaini Tahlan itu baru generasi kelima. Sementara saya itu sudah ke-7 atau ke-6. Saya, Mbah Mun, Mbah Karim misalnya, Mbah Hashim, Mbah Mahfud Termas, Sayyid Abi Bakar Sato yang arangnya Anatul Talibin, baru Sayyid Zaini Tahlan. Berarti saya ke-7, kalah lagi. Tapi untuk jadi wali biasanya cepat saya. Karena syaratnya jadi mbah itu ngalah demi putu. Jadi kalau beliau ngotot, saya dulu Gusti, saya mbahnya. Wah itu mbah yang nggak baik. Pasti jatahnya dikasihkan apa? Cucunya dulu. Makanya Abdul Muthalib itu orang yang dapat wangsit, tapi yang jadi nabi itu cucunya. Jadi dalil saya banyak. Sebenarnya Abdul Muthalib itu sudah sering dapat wangsit. Karena saya bahasakan wahyu, nabi yang protes, enggak nabi kok dapat wahyu. Tapi sebetulnya Abdul Muthalib itu masyhur.
Kalimat-kalimatnya menunjukkan bahwa beliau itu sudah dapat wahyu kalau nanti cucunya itu jadi Nabi. Makanya senangnya bukan main Abdul Muthalib sama Rasulullah. Putu seneng, mbah seneng putu. Jadi mungkin, jadi sampean nggak usah protes bro. Yang jadi wali kok cucunya. Dulu betul. Dulu Mbah Hamid Pasuruan itu kalau Mbah Ahmad Siddiq ke sana, Mbah Hamid Pasuruan kalau manggil Mbah Ahmad Siddiq itu paman. Tapi pamannya minta ijazah ke ponaan. Apa ya gara-gara itu memang. Kalau itu masih berlaku, apa? Ngalah tadi. Kayaknya masih, apa? Hawane masih. Hawane masih. Karena melihat tren-tren langit masih gitu kayaknya masih. Masih. Ya, tapi mbahnya tetap dapat jatah, tenang saja nanti. Tapi memang sebaiknya mbah itu legowo. Rasulullah Muhammad SAW itu terkenal min dzurriyyati Ibrahim. Tapi kata Rasulullah, ana dakwatu Ibrahim wa bisyaratu Isa. Aku nganti ngene iki barokah dongane Nabi siapa? Ibrahim. Jadi dongane Nabi Ibrahim nggih tiba teng putu. Jadi banyak bukti bahwa jatuhnya ke putu gitu. Tadi saya di kamar sama beliau berduaan. Nih Mbah sing dadi wali di sini, aku wae Mbah. Cocokan tadi. Nah, kenapa saya akhir-akhir ini gulirkan daftar wali? Kenapa? Saya ini resah ya, orang sudah ingin dicintai pejabat, dicintai tetangga, dicintai teman. Tapi kadang-kadang orang lupa lagi dicintai Allah. Makanya saya meskipun guyon, tapi ini amdan, bukan sahwan. Supaya orang punya cita-cita lagi jadi wali, ingin dicintai Allah. Kita ini terlalu lama ingin dicintai makhluk, dicintai makhluk. Boyau naik kelas sedikit. Ingin dicintai Allah Subhanahu. Meskipun saya guyon, tapi tadi guyon saya tuh lebih serius ketimbang serius Anda. Karena tak pikir tuh. Saya tuh kalau pergi itu seneng ngebis, bukan karena saya tidak punya mobil, tapi saya sering mau butuh itu supaya gak diganggu. Karena saya tuh harus punya waktu sendiri. Kalau ngebis kan ketemu orang nggak kenal, tapi sekarang ya agak susah, banyak yang kenal. Dan susahnya lagi gak minta ijazah, minta foto. Repot. Mau dibenci itu umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mau disetujui itu sanatnya mana? Kalau ketemu orang alim minta apa? Foto. Itu nggak ada sanatnya. Nggak tahu saya itu mazhab dari mana itu. Ya mazhab milenial yang jelas itu kan. Ini tak baca ya biar dapat. Karena ini kenangan saya sama Mbah Ahmad Siddiq. Saya masih ingat betul beliau ngisi hallnya Mbak Abdullah bin Umar, berarti abahnya Mbah Hamid. Karena mbah saya itu Fatimah binti Khalid bin Umar, kalau Mbah Hamid itu Hamid bin Abdullah bin Umar. Itu saya masih ingat betul zaman itu Mbah Hamid siap hall di Lasem itu rawuh dan saya derek mbah saya karena masih misanan datang ke Lasem. Itu beliau pas itu ngisi sama Mbah Mun. Mbah Mun masih muda, Ki Ahmad Siddiq sepuh senior. Itu beliau cerita bahwa dulu ketika Indonesia dijajah Jepang itu para kiai mimpi dibacakan ayat Hulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim. Terus ada kiai yang tanya, takwilannya gimana? Ya nanti Jepang pulang bukan karena kita yang mengalahkan, tapi Jepang ada yang mengalahkan sendiri, meskipun tidak kita. Kayak dulu Faris tidak dikalahkan Islam, tapi dikalahkan Romawi, tapi yang senang umat Islam. Wa yauma idzi yafrahul mu'min. Itu luar biasa ulama-ulama kita. Delalah kejadiannya Indonesia seperti itu. Yaitu kita tidak mengalahkan Jepang, tapi Jepang pulang sendiri karena dikalahkan apa? Sekutu. Ya ini saya baca. Ini tidak usah dicek bacanya benar apa enggak, sudah aman, apa? Aman. Karena kalau saya salah itu ya sengaja. Artinya ya sengaja, ya biasa maksudnya. Saya kemarin ngisi di Pondok Peloso, di Pondok Al Munawir Jogja. Salah itu ada dua, ada salah memang benar-benar salah, yaitu nggak apa-apa bisa dimakfu, karena mesti sange wong goblok salah yang terus. Ada salah bawaan ilmu itu repot tuh dadaninya. Karena misalnya kita yang biasa belajar qiraah safah wayah sibuhu, mesti diulang lagi wayah sabuhu. Karena qiraahnya Imam Asim itu hasibah sabu bi fathis sin. Sementara kita kalau ngaji kitab kulino yahsib. Sehingga kita yang biasa belajar safah itu kalau baca kitab itu kayak orang bingung. Kadang-kadang yang ngaji juga bingung. Gus Pak mau di bulan piling. Ya tepat-tepatan. Ada yang mengatakan Gus Pak bingung, ada yang mengatakan Gus Pak alim alama. Ya tepat-tepatan nasib. Karena memang ya safah memang seperti itu. Misalnya kufuan. Kufuan itu Imam Asim baca kufuan. Tapi beliau punya murid namanya Syu'bah. Itu kalau baca kuf'an.
Makanya kita itu ini kan khataman Quran ya. Jadi saya menyinggung sedikit tentang qiraah sabah. Tadi beliau juga sudah tak kasih kitab Hifdzuna li Hadal Mushaf. Sama tak ajari latihan sabah. Memang angel ya. Makanya yang nggak bisa itu wong pinter. Sudah tahu angel ya nggak usah diteruskan kan. Orang menghindari barang angel itu pinter apa goblok? Pinter. Berarti wong goblok pinter. Saya tuh makanya sama orang goblok tuh respect. Jadi orang alim tuh angel apa gampang? Angel. Menghindari barang angel pinter apa goblok? Loh, orang menghindari barang angel pinter apa goblok? Pinter. Berarti wong goblok pinter. Jadi saya sama orang-orang goblok itu respect. Sudah tahu jadi orang alim angel ya barang angel ya harus dihindari. Makanya saya ini insya Allah umatnya Nabi yang termasuk yang terbaik. Amin. Karena mencintai umatnya Nabi termasuk yang goblok. Waduh. Itu udah gampang itu. Karena tadi udah tahu ya. Seperti itu loh orang naik Panjat Pinang. Itu yang naik karena ingin hadiah. Yang nonton sudah tahu wah licin kok dinaikin mau keplodok. Tapi orang sepakat yang nonton juga pinter karena sudah tahu ribet kok. Tukun yang pasar akan naik lah apa mana. Sama juga gitu. Ngalim tafsir angel, ngalim fikih angel. Nanti karek ngaji ngerekam kan gampang. Itu pinter apa goblok? Pinter. Iya. Makanya kalau niku mbok burohno ngono tok. Saya tadi dinasihati Mbak Firjon, muga-muga hati saya selamat. Saya itu meskipun kata orang banyak, muhibbin saya banyak, tapi saya insya Allah tidak riya. Saya itu pakai kitab namanya Tasqidul Fuad, itu karangannya Said Abdul Al-Haddad. Ketika beliau punya muhibbin banyak ditanya, bagaimana ya Habib Anda menjaga hati Anda? Jamnya Said Abdul Al-Haddad itu unik. Innama azomu Allah. Mereka itu sebenarnya menghormati Allah. Cuma butuh saran, dan itu saya. Jadi saya tahu sampean semua itu mencintai Quran, mencintai sunnah Rasul, mencintai hadis-hadis Rasul. Cuma sampean kan karena nggak paham, terus manfaatkan saya. Jadi sebenarnya saya ini korban. Korban. Jadi saya mau riak gimana? Korban kok mau. Bangganya di mana? Coba sampean misalnya ngaji tafsir, belajar sendiri kan susah. Terkibnya susah, maknanya susah. Bahkan beli kitabnya kadang nggak kuat. Untuk jadi alim tafsir itu kan harus beli kitab. Saya sering belajar kitab itu jutaan. Tafsir Tobari, saya pernah beli kitab Fakhrur Razi itu berapa coba? 27 jilid. Karangannya Fakhrur, belum karangannya ulama modern, Imam Sya'rawi. Itu berapa jilid? Itu jutaan. Saya kemarin juga dihadiahi kitab Pak Quraish Shihab namanya Faidul Bari fi Syarhil Bukhari. Pak Quraish Shihab yang terkenal. Dia sering diskusi sama saya. Saya ngasih hadiah beliau ngasih hadiah saya. Oh itu harganya nggak kuat. Tidak kuat kadang di Indonesia nggak ada coba. Dan sama orang hebat menghindari kesulitan itu. Nah, kesulitan itu sebab ngaji ikut, kalau nggak paham dirukok rekamannya sudah gitu. Pinter mana sampean sama saya? Pinter sampean kan? Bikin sosis susah beli aja kok repot kan. Makanya nggak boleh orang bilang, wah goblok reso tafsir gue wong pinter. Makanya nanti kalau saya ketemu Nabi tidak termasuk orang yang mentahkir orang Islam. Kafa bil mari isman ayah kira akhahul muslim. Jadi cukup orang itu dosa kalau menyepelekan orang Islam, termasuk darani sampean goblok itu dosa. Caranya nggak darani goblok ya tadi di logika tadi. Alim itu angel, dari angel itu pinter, berarti wong bodoh pinter ya sudah. Gitu. Tapi tetap bodoh. Tapi ini satu cara untuk saya respect gitu. Coba orang yang ngaji tafsir saya banyak, mungkin ribuan. Itu sebetulnya mencintai Quran. Karena Quran adalah kitab suci yang panduannya umat Islam. Sangat mencintai Quran. Terus kemudian mereka nggak paham. Terus mencari orang yang memahamkan. Burohno lah cara jawabannya. Terus keren saya itu di mana coba? Lah terus mereka kurang ajarnya gini. Kalau paham itu ya alhamdulillah paham. Wah nak ngaji Gus Bae ngono tok. Tapi nek ora paham, ora jalan akal ya. Mari Gus Bae nerangno cepet mulane gak paham. Ora kok nyalano teke sing lelet tuh. Maksud kan Masya Allah, naudzubillah tenan. Sebetulnya tingkat kurang ajarnya tinggi Gus. Jadi kalau nggak paham itu kadang nggak nyalahno uteke. Kayak mau misalnya, mau mari mikir aja jelas. Padahal misalnya jelas orang mesti paham, bodoh. Paham ya?
Jadi kata Said Abdul Haddad, innama azzamu Allah. Sebenarnya mereka itu sangat menghormati Allah. Makanya kita nggak perlu mengatakan wasilah itu kafir, nggak akan. Karena orang tawasul sama Rasulullah itu ingin dapat ridhonya Allah lewat orang yang dicintai Allah. Kita mencintai wali sebenarnya, wah itu kekasih Allah. Kita mencintai itu karena mencintai Allah. Sama seperti gini, kamu mencintai kangkung apa enggak? Sebenarnya sama sekali enggak. Tapi kamu ingin sehat, ada asupan gizi. Kamu ingin tubuh kamu sehat, butuh asupan gizi. Kemudian kamu makan kangkung. Apa terus kamu cinta kangkung? Kan enggak. Cinta kesehatan kamu sama. Orang yang mencintai saya ingin kepuasan rohani. Saya kan termasuk kiai yang torekonya gampang. Ini swarga, kan akhirnya penggemarnya banyak. Coba kalau kamu neraka. Jadi sebetulnya Anda mencintai kepuasan Anda sendiri. Nah, saya ini korban. Makanya untuk masuk surga cepat saya. Korban itu cepat. Da'watul mazlum la turaddu kan gitu. Laisa bainahu wa bainallah hijab. Jadi saya kalau dongo langsung seret langit. Karena mazlum. Saya sinau tafsir itu, Mbak, sampean bayangkan ada tafsir itu sudah 27 jilid. Sengarang Fakhrul Razi itu bulatnya bukan main. Karena dia ahli filsafat. Bulatnya Masya Allah. Sudah gitu sinau Jalalain kadang dikomen oleh Sawi. Sudah kita percaya Jalalain dibuli Sawi. Percaya Sawi dikandani, oh itu Maliki Rasafi, ribet. Sudah gitu sinau Qurtubi, sinau tafsir Tobari itu susahnya. Belinya susah, belajarnya susah. Padahal saya punya keluarga, punya istri, punya anak. Bayangkan kalau istri saya rewel, gak istri sampai. Wah itu, tapi alhamdulillah enggak. Sama sekali enggak. Allah sudah milihkan, wah ini bahaya kalau punya istri rewel. Imam Sibawai itu kitabnya banyak, tapi yang terbukukan hanya kitab Sibawai. Karena beliau kalau sudah belajar lupa istri. Hanya pas beliau di pasar, kitabnya dibakar semua sama istrinya. Karena dianggap saingannya. Ternyata yang dicerai tidak kitabnya, malah istrinya. Itu Imam siapa? Sibawai. Tapi alhamdulillah kitab saya nggak terbakar, aman. Saya teruskan ya. Jadi untuk menjaga ria dilatih innama azzamu Allah. Sebenarnya mereka itu menghormati Allah. Sehingga wasail itu sebenarnya nggak pernah jadi subjek pelaku utama, tetap Allah. Sebab itu kata Sayyid Muhammad, kamu kok mengatakan wasilah itu kafir itu gimana? Ketika innallaha qad ba'atsa lakum taluta malika. Talut itu ya manusia. PD-nya itu apa? Inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabut fihi sakinatum mir rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaikah. Jadi beliau PD itu kalau bawa sunduk semacam peti sakti, sing di situ ada baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaikah. Ya kayak semacam jimat, tapi saya bukan mensyariatkan jimat enggak, karena nanti banyak penjual yang pembohong juga gitu loh. Cuma cerita, kamu tidak usah mengatakan kafir. Dulu Tolut PD-nya kalau bawa sunduk semacam peti kesaktian yang di situ ada baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaikah. Sehingga Khalid bin Walid meskipun beliau sahabat dan menyaksikan wajah Rasulullah SAW, itu bawa sya'aratun min sya'aratihi Rasulullah SAW, bawa rambutnya Nabi. Perang kemana-mana itu diletakkan di pecinya. Nanti sama tanya lagi, masa pakai peci Khalid bin Walid itu? Wah panjang, sampai itu repot. Sampai tak warai ngaji usul fikih. Usul fikih itu kalau ngaji itu ada istilah tangkihul manat. Ini mestinya wilayah yang kita bisa berdebat sama Mbah Firjan. Dulu itu musuh saya karena saya makili Anwar, beliau makili Peloso. Tapi tahu-tahu kalah tua terus saya mengundurkan diri. Di fikih itu ada istilah, ada tangkihul manat, ada tahqiqul manat, ada tangkihul manat. Tangkih itu kira-kira gini, lafadz hadis itu dibuang sekian untuk tahu bahwa itu madarul hukmi. Misalnya gini, tak beri contoh paling gampang. Sama harus paham, kalau nggak paham nggak pinter-pinter. Ja'a a'rabiyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya karena ini menghormati Mbah Ahmad Siddiq, saya orang alim, jadi ngaji ini tetap ada suasana alim. Ya harus ada suasana alim. Nggak perlu jadi orang alim, tadi susah. Sudah ngindari susah itu pintar. Sudah itu aja. Jadi orang alim susah, ngindari barang susah pintar. Berarti orang tidak alim pintar. Nah, meskipun tetap sudah kita itu pegangi sampai mati nanti. Loh, jadi orang alim itu repot. Itu kata Imam Ghazali, kalau orang alim kalau mau masuk surga itu sama Allah nggak boleh. Kamu nggak boleh langsung masuk surga. Coba cari umat kamu, syafati dulu. Nah, saya takut nyari sampean tidak bisa kembali. Saya tidak punya rencana itu. Pokoknya mau masuk.
Golek sampean kuaduan. Aduan balik ra roh dhewe wah repot nanti. Berat jadi orang alim itu. Ya saya teruskan ya. Ada tangkihul manat jaa arabiyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ahlaktu wa ma ahlakaka qal waqtu imraati fi nahari ramadan. Ya sidang saya ini rusak ya Rasulullah. Kenapa? Karena saya menjima istri saya fi nahari ramadan. Kata Nabi, kamu harus bayar kafarah. Napa Nabi kafarah? Puasa 2 bulan. Wong baru 1 hari aja terjadi gitu kok disuruh puasa 2 bulan. Ya tidak kuat ya Rasulullah. Baru berapa hari saya puasa aja kecelakaan seperti itu. Apalagi kalau sampai 2 bulan. Tidak ya Rasulullah. Ya sudah kalau gitu kamu pertama ngasih makan apa? Itku rokobah kan pertama merdekakan budak. Tapi kan sekarang nggak ada budak makanya. Terus sekarang langsung puasa. Wah ini nggak bisa semua. Ya sudah ngasih makan orang 60. Kasihkan siapa ya Rasul? Ya orang fakir. Saya ini paling fakir. Di kampung saya ini orang paling fakir. Jadi mulai dulu orang fakir itu hubungan suami istri itu paling lancar. Mulai dulu. Makanya orang fakir itu anaknya banyak. Karena hiburannya hanya itu. Uang Ramadan aja. Coba mau ke ATM nggak punya uang, mau antri di bank nggak punya, mau apa coba? Itu mulai dulu. Ini sanatnya mutasil.